Nochi nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta ahí directamente for di Stadion Antonio Trinidad, de Stadion Internacional. Aki den bario di Rincon, pa nos bai trece bu otro partido di futbol awe, válido pa e campeonato di futbol organisá pa Federashon di Futbol Bonoriano, FFB. Awe si tin wega, awe ta djaweps, lusnan di stadion ta sendé. Eh, nos ta mira dos ekiponan ku tin ku topa otro. Refrinan ta ei trempan awe, nan a kalentá trempan. Ke men e wega di bala ta bai lora awe sigur sigur den e bario di Rincon. Ami ta Randy Winklar. Ami mi ta ei pa kompañá bo despues di un par di dia di ausente. Nos ta ei bèk pa asina trese bo otro narashon ku ta sona te den bosnan kurason. Un saludo pa Steven Sicilia, e visepresidente di Federashon di Futbòl di Boneiru. E dos ekiponan manera nos bisa bo ta klawe ta Uruguay. E muchanan di Uruguay anterior i tambe muchanan di Kunuku Bieu. E muchanan di Kunuku Bieu Estrellas. Nan dos ta bai topa otro awe den e partido djawe. Estrellas ta bin di un viktoria segun nos a komprende i Uruguay tin Ta na di promo of mijo bisa na di dos lugar. Nan ta invicto den e campeonato. Nos ta wardando riba nos awe ta ken lo bay compaña mi den e caseta di di narracion. Nos mira nos amigo colega Awe no ta, nos mira niun hende we, ta mi solo tin ku bai dirigi e show aki pa bosnan, pero nos ta ei. Un saludo pa tur nos fanatikonan di futbòl ku ta klabá kaba dilanti di e pantaya pa asina sigui Bos di Boneiru tur su plataformanan ora ku nos ta trese e narashon di futbòl. Uruguay kontra ekipo di. Equipo di Estrellas. Um, nos ta bai ku alineacion pa loke ta trata Estrellas. Awe equipo di Estrellas ta sali ku Guillermo Martes den gol. Nan tin Javier Marta, Christian Zuniga, el matador di Derek Santiago y Giovanni Ortela. Esei ta linea defensivo pa loke ta trata equipo di Estrellas. Den parti mediocampo, nan tin Gideon Ortela, nan tin Adri Silberi, Martin Sicilia, Kersley Frances. Esei ta e parti di mediocampo y nan ta bai ataca awe cu Martin Teodora y Larry Melan. Esei ta e oncena pa ekipo di Estrellas. Y di parti di Uruguay nos tin e mucha homber Marchena den gol. Uruguay ta bai defende cu Omar Semeler, Rendrick Martes y Nigel Frans. Den nan parti di mediocampo nan tin Michaelson Nicolina, Zagaria Lopez, Jedley, Kayden Domakase y tambe Milan Blanken. Y nan ta bai ataca awe cu Pedro Dori y Jermaine Winster. Esey ta ekipo di Uruguay su oncena cu nan ta sali cune. Mientras tanto den nos casita de transmision nos a haña nos a haña un mucho homber aki ta oh ta bai tin un cambio riba e ok no un cambio cu den un cena di equipo di Estrella Myron Silveri ta cuminsa na lugar di Larry Melan no Ta bai cuminsa na lugar di Larry Melan. Y riba nos pantayanan ya boso ta mira dos equiponan ta subiendo tereno hunto cu e arbitonan. E arbitonan ta presente awe. Awe si no tin Champions League. Awe ta futbol di Boneiru tin. Ke men tur arbito ta awe y bala ta bai lora aki den Stadion Antonio Trinidad. Mientras tanto nos ta yama un feliz feliz bonochi na nos colega cu ta forma e parti ere. Nos ta bai pa himno di Boneiru. tabata himno di Boneiru, aki di stadion Antonio Trinidad. Estrella, nan uniform ta color hel cu manchanan blauw den nan uniform. Y awe, e ekipo di Uruguay tin nan uniform di cas bisti awe, cu ta uniform conoci como red, gold and green, pero den caso aki tin mas preto cu tin red, gold and green den dje, pero te ta nan uniform di cas. Ryan, feliz bonochi, bon bini den nos transmision. Feliz anochi Ren, anochi tambe pa tur e radio oyentesnan cu ta scucha nos, esnan cu ta sigui nos tambe via di e plataformanan. Un felis anochi Rene, un felis anochi na nos radio oyentenan, tur esnan ku ta sigui nos riba tur e plataformanan, un felis anochi pa bosnan. Awe sigur sigur nos a para dilanti un partido sumamente importante, pasobra ambos ekipo tin algo di buska. Mi ta kere e ekipo di Uruguay buskando awe pa medio di puntuahe klasifiká, asina ki bo por bisa kasi pa e seisnan pa por logra kai den e seisnan, pero e ekipo di Estrellas tambe ta riba un racha pasobra nan tin nan ultimo dos weganan ganá i naturalmente nan ta te ainda si mi no tira pafó di e liña pafó di e seisnan. Kiben ku e ganá aki ta pone Estrellas den posishon di e seisnan ku lo sigui den play-off. Kiben esaki sigur ta un partido ku ambos ekipo ta bin pa gana i nada mas i nada menos otro pasobra un empate no ta kumini nan anto eigenlijk Gana ta e lokual ku ta importante pa awenochi. Men mi ta kere nos ta bai presensiá sigur sigur un bon partido. Ke men prepará. Mi ta spera ku nos radio oyentes, esnan ku ta sigui nos riba Facebook, na promé lugá kuminsá na laga nos share e transmishon djawe pa asina ke bai rònt mundu. Bon, nos ta ahí, e dos ekiponan riba tereno manera nos a bisa kaba. Uruguay ta bai sali manda direkshon sùit i ekipo di Estrella ta bai manda direkshon nort. Estrella bisti na hel, ke men bo ta bai rekonosé ekipo di Estrella bisti na hel i ekipo di Uruguay ta na e kolor pretu, uniform pretu, ke men bo ta bai kon rekonosé Uruguay na e kolor pretu riba tereno. Tur kos ta kla pa nos bai e promé 45 minuut via di bo Frecuencia 94.7, tambe televishon, tur plataformanan ku nos ta riba dje Telbo, Sci-Fi, kanal riba nos ta riba YouTube, www.vosdiboneiru.com, tambe nos ta riba Facebook di page di Bos di Boneiru, tambe riba Basilachel. Tur kos ta kla. Esunnan ku ta enkargo pa saka hasi sake di balon ta ekipo di Uruguay awe nan ta invicto awe invicto por kai shownan invicto por kai invicto por keda sin kai tambe. Pitazo y e bala kuminsá drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad den e tereno defendé pa ekipo di Uruguay den man parti defensivo. Lopez ta haña e bala e ta entreg'é na Rendrick Martes ku ta bai mesora pa Frans. Frans kòrtiku pa Lopez. Lopez ta sali bai pero ta pèrdè bala atakando ekipo di Estrella na rand di área. E tiru ta bini na banda. E tiru di Martin Teodora ta pasa na banda. I aki bo ta mira Estrella sali brabu den e promé minuutnan, sekondanan di wega. E ekipo di Estrella ya tin nan promé tiru riba gol. E saque di gol ta na favor di equipo di Uruguay. El a gabi kuminsá empatá na sero nos ta, empatá na sero. Ni un minuut nos no tin un gaina. Pase largo dilanti ta bounce riba e banda derechi sali na banda na favor di equipo di Estrellas. Bek den tereno, Myron Silveira ta purba na dominá, pero butando e bala abou ta Michaelson. Awe, un aña mas grandi den e riba tereno. El a bira un hòmber grandi, Michaelson Nicolina awe. Che, Jermaine, e ta entreg'é na Blanca. Blanca bon butá pa Pedro, pero e portero ta sali, bandera bai laira. E kas, e kas ta bon trahá. E kas, e kas ta bon trahá di parti di e defensa di Estrellas. Mientras tanto Santiago abriendo e bala na banda ku Ortega. Back pa Santiago entregando riba e banda derecha pa Ortela. Ortela ta dale largo den kurpa di Keider. Bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Estrellas. Mientras back den tereno Martin ta kabesa. Bala bon buta aki na atakante Cruze. Rechaso ta bini paso Myron no a yega na tempo e bala ta bounce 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 sali na otro un banda. Ta bira sake di banda. na fabor di ekipo di Uruguay ku ta bai di atake. Myron Silveri ta gana e bala, ta bai krusa e bala kabesa pa e kapitan ku ta Rendrick Martes. Sake di banda pa Estrellas. Sake di banda Estrella nos ta gana 2 minuut mas 18 sekonde. E partido ta empatá na sero. Empatá na sero. Sero pa Estrella, sero pa Uruguay. Bala saká. Kita akinan pa Semeler. Entregando na Jetli. Uruguay. Den nan parti defensivo e portero Marchena ta habriel riba e banda drechi pa Nicolina. Awe Nicolina ta happy birthday. E bala serka Semeler. Semeler entregando na Lopito Lopez. Lopito mas patras pa Rendrick. Rendrick ta bai dale largo dilanti pero e bala ta rementa den kurpa di Teodoro. E ta bai kai serka e hungador Zuniga. E ta sali na banda na fabor di Uruguay. E parti defensivo Rendrick pa Semeler. Semeler, bon pa Dori, buscando kinan Zacaria Lopez, hañando Jermaine, perdiendo e bala cu Adri Silverio. Cambio ta bin, pero Adri ta dale bala den curpa di Blanken. Milan Blanken su toque dilanti, bunita, corriendo, corriendo, corriendo. Nicolina, e ta yega, e ta tene bala, e ta purba sali for di e defensa. Javier Marta, bandera bay laira. Bandera bay laira ta bira saque, no, tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Nos tin 3 minuut mas 40 secondo. Empata na cero. Uruguay Estrellas. Un saludo pa eh, Primita Reina, allá den barrio di Norzaliña. A ver, ta contento pasobra nos ta ahí. Milan Blanca cruzando e bala lastra. Pou, oportunidad. E portero tin e bala den su poder. E ta pere mesora. Den círculo central buscando Martin Teodora cu no por domina. Jetli si ta bute bala bou. Martin ta pasa gana. Quitando e bala ta Silveri. Esaki ta Myron Silveri abriendo na banda. Ortega. Ortega ta dale largo na linea. Corriendo, corriendo, corriendo. Llegando prome ta e hungador Frans. Gideon Frans ta saca e bala na banda. Gideon Frans ta sacando e bala na banda. Saque di banda pa Estrellas. Back den terreno, Teodora mata con pecho poniendo e bala bou. E ta bai cruce, buscando Myron Silveri. Myron ta bira di taconcito pa... Tiro! Di esquina! Bon tiro di Martin Teodoro, e portero ta bai laira mishi cu ne net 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 na tempo. Pe desvia bala mandele tiro di esquina. Estrella amenazando pa yega na e prome gol. E cruce ta bini aire, portero ta sale. Arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber na favor. Tiro liber na favor di Uruguay. Cero pa Uruguay, cero pa Estrellas. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Ekipo di Uruguay ta un ku formashon di un liña defensivo di tres hungadó i un liña di bolante di sinku hungadó. Milan Blanca riba e banda drechi ta purba na bai laga dos hungadó e ta push'el un poko dilanti buskando Nicolina. Rechaso ta bini di parti di hungador Zuniga. Zuniga. Christian Zuniga. Nan ta yam'el Nino. Anto tin kaminda nan ta yam'el pa su e Estado físico, nan ta yam'ele tambe el gran matador. Loader Zuniga. Saque di banda na favor di Uruguay. Mientras e oloshi ta sigui cana tic tac tic tac tic tac. Nos ta hungando 6 minuut mas 20 secondo. Semeler, Omar Semeler Ta haci esaki buscando Milan Blanken ta domina pero e ta perde bala cambiando e bala den e parti defensivo Zuniga filtrando e bala pa Adri e capitan Silveri ta dale largo dilanti pa Martin Martin ta purba na domina e bala ta cay cerca e hungador Martes cu ta rechasa e bala mandele corner na tempo mirando cu Ortega tabata tey. Den su zona ei tiro di skina. Esaki a bira e di dos tiro di skina. Di dos tiro di skina pa ekipo di Estrella. Bala krusa den área. E ta bons. E ta kai. E ta bolbe bira un tiro di skina. No, nan a indiká. Sí, tiro di skina. Tiro di skina pa Estrella. Di tres tiro di skina pa Estrellas. Buscando nan prome gol awenochi. Ortega chikitin ta cruza. E portero ta sali te bala. Marchena tin e bala den su poder. E ta bai. E ta bai. E ta entrega e bala na Semeler. Semeler mas dilanti. E ta hallando Nicolina ku no por domina. Sake di banda. Sake di banda. Mesora e bala bek den tereno. Bringando e balinan, bandera bai laira, arbitro ta pita, tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Estrellas nos tin ku bisa bo den e prome minuutnan di wega aki ta e ekipo ku tin mas posishon di bala ku ekipo di Uruguay i nan ta mas riba e tereno di Uruguay tambe. Nan ta mas riba tereno di ekipo di Uruguay. Tras e bala! Nino Zuniga! E ta dal e kurpa den kurpa di Pedro i arbitro ta pita un bia mas. Pa e tiru wòrdu kobrá di nobo pasobra e distansha di nuebe meter no tabata serka e hungador Pedro Dori. Awor Zuniga tokando ku Adri Silberi ta kambi'é kompletamente buskando Ortega. Giovanni Ortega meimei tereno. E bala ta yega. Atakando e kruse, kruse, kruse. Den man dje portero, bensora Uruguay ta sali riba e banda drechi, Semeler ta filtra e bala dilanti, domina pa Nicolila, awe ta dia cumpleaño, bala poniendo abou, cerca Zuniga, Zuniga, awor ta Santiago tocando mas patras cu su portero, e portero ta entrega e bala na Zuniga, Zuniga pa Marta, cambiando awor. Awor Javier Marta saliendo riba e banda robes cu su pase dilanti sin direccion e bala ta lora e ta lora sali na banda na fabor di ekipo di Uruguay. Uruguay tin cero y ekipo di Estrellas tambe tin cero. Omar Semeler de parti defensivo entregando e bala na Marchena. Marchena mei mei tereno. Riba otro un banda robes e ta haña un ador Frans ku ta buska Kayden. Kayden kòrtiku pa Jermaine. Kita kinan pa Adri. Adri tokando patras pa Ortega. Ortega ta bai pa Santiago den parti defensivo. Den nan mes teritorio riba e banda drechi Ortega ta risibí. E ta bira dilanti. E ta dale den kurpa di Jermaine. Sake di banda pa ekipo di Estrellas. En cambio, Marta ta domina. Marta ta bai di atake. Javier Marta ku su pase no ta yega, e ta kita pa Nicolina. E ta kai serka Pedro Dori atakando Uruguay. Un tiro di distancia na banda. Awe, ora di nos a bisa, Nicolina ta di fiesta awe. Awe Nicolina hasi 18 aña. El a bira esun mas grandi den tur e muchanan di Uruguay ku a kuminsá araña. Exacto. Kere e aña aki kasi tur ta hasi 18 aña nami. Menos Kaden ku Jet Li, pasobra nan si tin 16 aña ainda. E bala ta serka Milan Blanken den sirkulo sentral. Semeler ta dominá den su mes teritorio ta biele na banda ku Nicolina. Nicolina, happy birthday pa Nicolina, tokando patras pa Martes, kambiando e wor riba e banda robes nan ta haña Frans. Frans ta avansá. Nate, uh, Jermaine entregando na Kaden. Kaden ta bai cruza. E cruce kita di cabeza pa Santiago. Arbitro ta pita, tiro liber na favor di equipo Di Uruguay. Di Uruguay. E ta un pushamento ta tin of Sí, sí, un pushá den lomba. Tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Nos tocando 11 minuut mas 35 secondo. Un tiro liber na rand di eh, un 2 meter voor di eh, area grandi di ekipo di Estrellas. E doelgebied grandi, un barrera di 1, 2, 3, 4 hombre formá pa Estrella tras e bala. Nos ta mira Nicolina. Michael Zon Nicolina ku su tiro, e portero tin e bala tene, el a tene e bala masha duru mera. No, exacto. Bon tene nan tambe, pero e bala tambe den su direccion, ke men nan no por faya tampoco. E Kayden ta rechasa, e bala ta resulta te cerca e portero di Estrellas. Ku ta saka e bala mesora pa Marta. Esaki ta Javier Marta, e ta kita bin riba su pia drechi, e ta wanta un ratu mas patras. E ta haña e hungador ku ta Sicilia, Martin Sicilia pa Santiago. Santiago tokando na banda, kinan ta haña e hungador Ortela. Ortela ta entreg'el na e kapitan ku ta Adri Silveri. E ta bai meimei tereno, a ta haña Zuniga ka kana bin un poko dilanti. Zuniga ta krusa drenta teritorio di Uruguay. Zuniga ta bai den atake. Zuniga ta pèrdè bala ku Lopez. Zacaria Lopez duru riba e banda derechi, e ta tarda un poco ke bala pero e ta gan'é, e ta keda kuné, e ta e ta entreg'é na Zuniga, despues di hasi hopi kos ke bala e ta keda na Zuniga atakando ekipo di Estrella ku Myron Silveri buskando Ortela chikitu. Esaki ta John Ortela atakando Estrella un bia mas pero trempan e hungador Blanca ta ricibi e bala, bon pa Germain. Germain ta cana, e ta pone riba su pia drecha, e ta entrega e bala bek na Blanken cu a sigui core riba e banda robes. E tin espacio, e ta purba na bay laga Santiago, e ta drenta den area, e tin cu laga e bala bay, no na tempo, e bala ta sali na liña final. Nos ta hungando ya 13 minuut mas 30 seconde, empata na zero. Estrellas, Uruguay, tur dos mester di, no, Estrellas mester di e puntonan pa e drenta den e grupo di seis. Exacto. Uruguay mester dje tres puntonan p'e mantené su invicto. Exacto. Anke ku empate tambe e ta mantené su invicto, pero nan ke keda eiriba, pegá ku e esunnan ku ta na kabes, Real Rincon. Mi ta kere Renny, manera bo bisa segun e prome minuutnan, sigur e prome bo ta bisa shete ocho minuutnan e ekipo di Estrella so tabata domina riba e e parti di veld di e ekipo di di Uruguay. Awor aki Uruguay a kuminsá Ku e un tiki drive. Bo ta Korekto. mira e tokamentu a kuminsá ku na promé sigur e promé dies minuutnan a laga deseá. Germain ta dominá den tereno di Estrella. Su pase bon pa Keyden. Keyden ta krusa, lastra bou, tratando pero Dori, pero Zuniga ta rechasá. Santiago e parti mas dilanti e ta buskando e hungador franses, pero e bala ta resultá Serka Germain, dominá pa Kayden. E ta entreg'é el e bèk na Germain. Awor ta Blanken. Blanken buskando un kompañero. Riba su pia drechi e ta avansá. E ta sigui avansá. Pero e ta pèrdè bala akinan ku Sicilia. Bala den sírkulo sentral kitá pa e kapitan di Uruguay. E ta dal dilanti muchu duru, pero Nicolina ta yega bon pa tene den tereno. E ta bai krusa. E krusa ta bin bon den área. Germain ta buskando e kabesaso bon kitá akinan di Ortela. E bala ta bira Tiro di skina pa ekipo di Uruguay ku ta buskando e gol awor aki. Nan a tuma e rienda manera Ryan a bisa un ratu pasá. Sí, mi ta kere ta topa. Mi ta kere na momento ku bo tin algun kambio riba vèlt, mi ta kere tambe den e parti di hungadónan, Renny, e ta tuma un ratu promé ku nan kustumá ku otro den e wèdstrijd ritmo. Mi ta kere esaki ta konta tantu pa dos ekipo, pasobra tòg bo ta mira e por ta seka Estrellas e mesun mesun karanan pero un tiki nan ta kambia di posishon kompará ku e último wega ku nan a hunga. E kruse ta bini, portero ta pompa e bala e ta kai serka, tiro ta bini kinan di Hendrik Martes, Estrellas ta gana e bala pero por tiro di distansha di Hendrik Martes, arbitro Ke pasa aki? Oh, mi ta kere el a bai buska mo di wak e voordeel, pero aki nan no tin, mi no, mi no, mi no ta comprende esei, pasobra ami si a mira e voordeel. Boso ke ta hasi awor? Ke ta dunando tiro liber? Dunando un tiro di skina. No, esei mi mira mes. E ta duna un tiro di skina na ekipo di Uruguay. Si no, ami aki ta bisa, ami ta bisa unico mi por a pensa ta ora e gai, no, awor ki si. No. Refri ta mira locual cu nos no ta mira. Y nos ta mira loke arbitro no ta mira, anto nos tin cu gewoon Sí, pero respeta ta de- decision di arbitro. Exacto. E bala lastra cortico pa Blanken, e ta entreg'el na Kayden, Kayden ta bay cruza, e cruza ta den area, portero ta pompa e bala tiro di skina, un bia mas pa ekipo di Uruguay, esaki ta di cuater tiro di skina pa ekipo di Uruguay. Cuater caba of tres? Ma mi no ta tei por ta pa un. Tres. Tres toch? Sí, ami mira tres. Correcto, tres. Tres tiro di skina. Empatan na sero. 16 minuut nos tongando. Yegando 17. Arbitro, e arbitro principal awe ta Josepa. Preparando. Blanken, e ta cruza. E cruza, e portero ta bay laire, portero ta drumi ke bala. Arbitro ta pita, tiro liber. Si kere. Oh, mi ta kere einan. Zacaria, no? Zacaria plus un mes di su mes hungador einan. Awe Uruguay ta di fiesta. Nicolina ta di fiesta. Nicolina, Niconi, Nicolina ta di fiesta. Prome kos ku mi bisa e bai saka bo rijbewijs. El a bira, el a bira hòmber grandi, no? Den lei hulandes. Anto den kua lei si no? No, ma bo bisa depende di varios kos. Pasobra si bo ta, si awor den lei hulandes legalmente nan por bende un serbes bijvoorbeeld. Pero si bo ta biba na Merka bo tin ku wara 21 aña. Oh. Pero na Merka ku bo por kore outo atrobe ku 16 aña. Sí. E portero ta bek riba pia, hugada di fair play. E ta ricibi e bala cerca e arbitro. Sepa. Mientras tanto e bala ta sigui drai riba e yerba artificial. E ta cerca Javier Marta. Javier Marta tocando patras pa Zuniga. Cambiando riba e banda robes. Domina pa Myron. Myron Silveri. E ta bira riba su pia derechi. E ta toca patras pa Javier Marta. Javier purbando na bay dilanti. Kita kinan pa Nicolina. Saque di banda pa, pa Estrellas. Mesora bek den tereno. El chiquitín Ortega ta predominá. E ta bai laga Semeler. E tin ku laga e bala bai. E tin ku krusa. E ta sigui kana drenta. Pero yega na tempu ta Rendrick. Dominá pa Myron Silberi. Myron ta bai suela. Arbitro ta indiká ku e bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrella. Sero pa Estrella. Sero pa Uruguay. Awe bo ta mira tòg un otro estrella Ryan. Exacto, no, mi ta kere den e ultimo tres partidonan Renny, bo, ya, ultimo dos partidonan bo ta bisa anto, esaki ta di tres, bo ta mira un crecemento sigur sigur den ekipo di Estrellas. Ta kere e motor por ta cu por a cuminsa slow, e motor a cuminsa draai, se ta, bo ta mira tambe staff diferente Renny, pasobra si bo ta wak bon por ta e prome un dos weganan bo ta ta mira Burgas, awor ki bo ta mira e ultimo dos weganan sigur cu ami a ripara, Mi a mira awor ki Omar Kroon, anto mi ta mira Davis Pillar tambe riba banki. Anto mi no ta mira Greggy Abrahams. El a en retiro? Mi no sa, por ta tambe algo awe e no t'ei, mi no por bisa. E bala ta serka Zuniga. Mei mei. Pa Cecilia, mas patras pa Santiago, abriendo na banda, riba e banda drecho, Ortega ta bai ke pase dilanti, Kayden ta hinka pia, Kayden ta bai laira, e bala ta kai serka e hungador Teodora, Teodora ta kore kabe gai, bala kita pa Zacaria Lopez, entregando na Jetli, Jetli ta ferde bala ku Adri Silveri, Adri ta bira tokando kòrtiku ku Myron Silveri, entregando e bala bon na Ortela, bandela bai laira. E kas e kas ta bon traha. E kas e kas ta bon traha. Net na tempo e arbitro e linesman a mira e hugada. Si no, pero mi ta kere kaminda nos a mira aki tambe nos a tin un bon bista di Bon dje. bista pa bo mira ku e hungador tabata Si, ta. e hungador bèrdat tabata offside. Nos ta para eigenlijk awor riba mesun liña ku e referee. Atacando Uruguay cruce. Ke a pasa aki? E ta duna e e e e e Esei mi ta dos bia kaba mi ta mira. Akinan bèrdat bo por bisa ta tin un free kick riba Jermaine awor komité pero e no ta komprendé kon e ta laga e bala bai largo despues ta bin bèk pa e E free kick. E free kick. Ku ta eigenlijk ya ami no konosé e reglo tampoco ku e koi ta sekondanan ta konta òf ta hungada ke men mi no ta komprendé kiko e rèfrinan presis ta wak na momento ku nan duna e voordeel anto despues trèk e terug. Milan Blanken pa Semeler. Semeler pa Blanken. Jetley ta recibi. E ta entreg'el mas dilanti pa Lopez. Buscando Nicon Michelson no por controla e bala. Michelson mi ta kere ta di fiesta we ta tiki off. Si, si, mi ta kere e ke hasi mucho tambe. Si. Pasobra awor bo tin ku domina e bala i gewoon trankil despues bo ta bai. Estrella ke bala den nan poder. Javier Marta ta dale mei mei den bolante dominá pa Adri Silveri. Adri ta avansá. Adri ta bai ku pase largo. Awor e ta poniendo Ortega chikié. Biaki sienta offside. E ta bai di atake. Yegando na tempu. Ortela. E Martin Teodoro ta tira. Bala ta kai bek serka Ortela. Ortela ta saka un. Ortela den area. Nan ta tumb'é. No tin nada. No, kina. Jugada e portero ta ku e bala tene. Tres hungador na suela. Aki nan ta pidi tur dos subi. Si, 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 subi. Mesora tres hungador, nos mira mai Rendrick. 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 Rendrick ku enkel mi ta mira Theodora ta, no, Theodora. E tin un rato, un par di minuut den wega mi a mira ku e mucha homber hotel aki ta basta un tiki fervelo rai. Sí, mi ta kere tambe einan tambe to tin Omar Semele riba dje. Omar no tin e speed pa bai want'é tampoko. Sí, na dos, tres okashon sigur mi a mira el el a gana e bala riba Semeler. Pero tremendo hungador, tremendo hungador. Sigur, sigur. Ortela ta un dolor di kabes pa kualke ekipo ku tin ku enfrent'é. Nan ta dos ruman. Sí, un den defensa, un den delantero. Correcto. Cero pa Uruguay, cero pa Estrella. Nos ta hungando 23 minuut mas 40 seconde. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Esaki tambe ta algu ku mi tin ku puntra. Segun mi ora tur dos subi, e no ta nesesario pa nan bafa e vèlt ku no ta e hungadó no por sigui. Pasobra awor aki si mi ta mira e ta baha tur dos, pero segun mi regla ta bisa si un subi ora e si, si tur dos subi ora e no. Ora tin karchi gel tambe tampoko no mester baha. Bo Si sa kualke hende konosé e regla di refri nei, nan por bisa nos ku mi tin rason si òf no. Bo sa kiko ta e kos den e e wega tambe ku straño no, pero ta asina e ta. Wak-aki, e hungadó ta haña un lekshon por ta dor di su kontrinkante, refri fluit un Sí. free kick na su fabor, E anto tin ku sa. esun ku haña lekshon ta baha, anto esun ku a kometé e free ta keda den wega. Sí, Ke men eksakto. desbentaha ta bira un momento. Eksakto. Un kos ku nan tin ku revisá Ryan. Ami ta kere ku si, Ryan. Esei ta algu ku ta mil aña sin e kaba, ku men si ta tin di revisá esaki, esaki lo wòrdu revisá fe masha dia. E bala kabesá pa Zacaria Lopez, e ta kai serka Martin Teodora. Lopez, Martin ta tira! Portero ta trapa un ke bala! Marchena! Estrella sta hañando su su oportunidatnan Ryan, nan no ta probechá. Eksakto. Un entrada basta fuerte y Zuniga ta baña su karchi manera costumber. Karchi el ta kai pa. Aki nan tambe Renny, aki nan sabiduria mester un rol si. Pasobra einan hasta si Pedro domina e bala e ta riba su propio teritorio ainda ke men aki nan no tin peliger den esaki. E hecho ku Zuniga no a para laga Pedro domina e bala hon ku ta eigenlijk lomba pa su gol Esei tambe, bo sa mi ta kere refri ta mira e kosnan ei tambe, pasobra bo ta traha un free kick innesesario ke mi eigenlijk un hungador ta lomba pa bo gol. Korekto. Su ni gana karchi e ruman. Esei ta di kustumber. E bala ta serka Semeler. Semeler ta dale na kurpa di Ortele, ta bira na sake di banda pa Uruguay. Sero pa Uruguay, sero pa Estrella, 25 yegando 26. Atakando, swing den bashi di Zuniga, el a deskontrolá. Sí, anto el a mishi ke bala ku ta bira un tiru di skina. Sí, e bala racha na su pie ei. Tiru di skina, awor ki si ta di kuater tiru di skina pa ekipo di Uruguay ku ta bai buskando e gol i bai ariba. Sí, akinan den weganan ke sinti ki esunnan ku bo tin ku wak sigur sigur ta Lopito, Zacaria Lopez, Rendrick Martes. Jermaine Winster. Sí. Jermaine Winster ta kòp pero e no gusta kòp. Laga nos bisa esei asina anto. Jermaine Winster. E bala cruza alto den area grandi. Jermaine ta para wara e bala ta bounce e portero. Oh, e bala bai laga e portero drenta. Ai ai ai. E bala, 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 e bala ta den gol. U, U, Uruguay! Dori. Esaki ta Pedro Dori ora ku e portero a no a No, taca esaki ta un e fayo bala bon. técnico. Esaki ta un fayo técnico di Sí. esaki nos ta yama un regalo pa Michael Sonaway. Mi sa ku ta pla. Creando mas oportunidad cu ekipo di Uruguay. Nan ta tras uno zero. E bala ta cerca Zuniga. Zuniga no ta dal e bala dilanti. Bon portero ta buta e bala abou na den area. Ta sali fen di area. Ta perde e bala kinan cu Nicolina. Arbitro ta pita na fabor di Nicolina. Tiro liber. Mira Ortega, Nicolina si bon ta baila ke fácil manera ku ta. Mi ta kere Renny sabi tambe einan e cambio mester a bin fe masha ora pasobra si bo ta mira ku Omar ta einan, Nicolina tambe eigenlijk son riba e liña defensivo riba e rechts einan ke men. Bo pasa un switch entre nan dos einan mes. Exactamente. Si paso Semeler. No ta bai wanta Ortega. Si. No ta ku e no kier pero ta gewoon por na base di speed, edad, Hoben, tur eseinan Ortela ta gana tur dia. E bala den sirkulo sentral. Shermin ta buta e bala abou. Na banda e taña Kayden. Domagasé. Domagasé mas patras. E ta entreg'é na Frans ku ta bai kambi'é. Kompletamente mata kon pecho. Poniendo e bala abou ta Nicolina. Nicolina. Su pase. Awe no ta dia di Nicolina. No, no. Awe Defensivo ta su sí. dia sí, pero no pa futbol. Saliendo riba banda robes Byron Silveri. E ta toca dilanti cu Martin Teodora. Martin ta bay de ataque, ta entrega e bala back na Myron Silveri cu no ta yega e bala. Na banda, saque di banda pa Uruguay cu ta dilanti 1-0 den e marcador. 28-29 minuut. E bala Ta bira sake di banda na fabor di Uruguay. Nos ta mira e mucha homber Pero ami Ortega. tambe ta mira porque ichi ta mustra hoy pa Estrella, pero ami tambe ta mira pa Uruguay hoy. Sí, eh. Paso e e Michael Sonderberg haci un cos straño y bala dal den un jugador di Estrellas, bay. Bay na banda. Sí. Mi ta haña ke mucha homber Otela, mi ta haña ke mucha homber Otela tin un tem wak su temperatura si, pasobra riba kada accion di e arbitro, pitazo di arbitro e tin e ta reclama. Sí, sí. Laatste wega tambe la hay un karchi geel Pa esei. Esei ta ta kontra ekipo di Flamingo. Adri Silveri ta dominá. Adri ta bira. E ta entrega e bala na Santiago. Derry. Santiago mas dilanti. Akinan ta e hungador franses ta pèrdè e bala ku Blanken. Milan Blanken ta trese trankilidat huntu ku Rendrick, e kapitan. Entregando e bala na Semeler. Kòrtiku pa Blanken. Bèk patras pa e kapitan Rendrick Martes pa su portero Marchena. Marchena E ta isa kara, e ta wak, e ta buskando un kompañé. Ma Milan Blanco ta bin tur risibí, e ta bien na banda. Ora ku Nicolina no por dominá. Dos okashon atrobe, e ta laga e bala bai. P'e bai busk'é despues. Sí, pero bo tin ku para e bala promé. E bala serka Ortela, ta bringando ku Semeler. Semeler ta pone Ortela abou. Seru, tiro liber. Cero pa Estrellas, cero pa Uruguay, tiro liber pa equipo di Estrellas, buscando e gol di empate. Awor rato nan ta busca e gol y bay ariba. Exacto. Awor nan tin cu busca e gol di empate. No, asey ta futbol, Renny. Futbol su regla ta si abo no hinca, bo tin cu wak bon tur e chens cu bo haña, pasobra esun otro haña ta un chens na otro banda, anto ta gol. Correcto. Un barrera forma di uno, dos, tres homber di parti Uruguay. Tras e bala nos mira Myron Silveri y tambe mucho homber Ortela. Tur dos ku un tremendo tiro. Myron Silveri, su pia drechi lastra abou den man dje portero ku fasilidat ta ku e bala tene duru den su poder. E ta entrega e bala na Milan Blanken. Milan kòrti ku kinan pa Frans, e ta kap e butin ta dilanti Milan, ah no, Frans ta bai den atake. Frans ta dal e pa ken? Pa ken? No pa Lesa Jermaine. cara mira Jermaine einan. Sí, Pero anto bo ta to- kere ku Jermaine ta bai kore yega e bala ei? Ah, mi ta kere ni Arton. Bo komprondé. E kapitan Silveri ku pase largu te den man dje portero. No, akinan mi ta kere Eh? pa tin ku bai Estrellas no a kuminsá asina, nan tin ku trankilisá. Anto mi ta tende Martin mesora ta bisa Jan tambe, no, esei no ta nos wega for e kuminsamentu, no ban kuminsá kesei awor. Tokando Blanken ku Jetli. Martes ta dal e dilante, ta lope bon, e ta kai serka Kayden. Kòrtiku bon pa Jermaine, no por dominá. Derrick Santiago ta gana e bala, buskando Adri. Adri ta pidiendo un foul ora ku Cecilia ta ata Jermaine un bia mas aki ora ku Ortela slice. No, ta Ortela Sí, esaki sí, ta? Ortela mes. Ortela. Ta Ortela mes a bai busk'é. Sí, no, pero mi es free kick aki tambe ta na favor di Jermaine si mi no tira. Mi ta mira Estrella sa tum'é, pero of ta un elleboog esaki ta? No, mi no a mira No, elleboog, no, pero e ta no. sintié tambe na su parti Elleboog, privá, sí, segun mi. sí. Mi ta kere el a kore bin pega den den pia di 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 Jermaine. Mientras tanto nan ta atendé ke No, ta hungador tiro liber Ortela. na favor di ekipo di Estrellas, manera ku mi ta mira aki. Sí, ta un tiro liber na pa Estrella, pero Germain a risibí e bala su so i nan e hungador a kore bin riba dje. Sí, no, ta p'esei mi tambe kere promé, pero mi ta kere tin kualke kos lo sosodé nan ku nos no mira. El a yende e sla nèt na e parti mas delikado i alaves esun mas fuerte di un hende hòmber. Kiko esei? Oh, e hungador no. No, pero kiko, kua, kua parti bo ta papia di djei? Dal un flecha na ei. Sosegá, sosegá na Sosegá. aki. Sosegá na aki. Ah, nos a yega no, promé ko nos a bai buska we, te flecha nan. Sega nos a Mira bo pasa vèlt pa vèlt ayer hom. Dor. No, no bo ta ta. Mi mira bo. Ma ami ta ta na Rincon pasobra despues mi ta koriendo bin bèk. No ora mi a yega pa bai kaba. Ah, no, pasobra mi ta ta na stadion kinan. Ami tambe, di mes, ma bin, ya, nos sigui. E pase largo de man dje portero Marchena. Si, mi ta ta na stadion kinan. Si, mi tambe yega, pasobra di mes mi tin ku ba mi asistent na na Rincon, anto despues mi lo yega, keme mi ta ta nèt sinku minüt later ora mi wega para. Bandera bai laira ora ku Blanca ta kore den posishon adelantá. Ta Blanca no òf ta Pedro awor, Pedro? Un di nan dos. Un di nan dos. Òf tur dos, tambe por. Tambe, si, si. Mi ta kere mas bien Dori tabata den posishon adelantá. Si, mi Anto tambe el hasi mir'é. aksi riba e bala Si, tambe. no, el a sigui kore bai riba dje. Anto hasta si Blanca mihor e refri tin ku tin ku para e wega. Yo. Javier Marta riba e banda robes tokando kòrtiku ku Ortela. Ortela ta lag'el pa Myron Silveri, ta tarda un poko, kita pa Jetly. Mas dilanti poniendo Zakaria na kareda. Yegando Blanken ta ataka pa ekipo di Uruguay, ta drenta den area Blanken kòrtiku e ta kung e bala patras pero Derrick Santiago ta gana e bala bon e ta rechas'é domina pa Javier Marta. Riba e banda robes e ta entrega e bala na Pedro Dori ku ta hañando Jermaine mesora. Jermaine kòrtiku no pa Kayden. Rechaso ta bin di Ortela. Bala ta bounce ali na banda na fabor di ekipo di Uruguay. Dos hungador ku mi ta mira riba tereno ku no ta nan kustumber di e futbòl ku nan ta duna awe nos no a kustumá na ta Javier Marta di Estrella anto ku Nicolina. Tur dos riba e mesun banda ya. Exacto. Ortela ta dominá, el chikitin Ortela. Ortela ta bai riba su pia drecha, cruce ta bin bon den área akinan pa Adri ku no ta yega na tempu. Mesora e bala entregá na Milan Blanken. Den parti medio kampo, habiendo riba e banda robes pa Kayden. Kayden ta hañando Jermaine. Jermaine ta purba na bai. No, kòrtiku pa Domacassé. Domacassé tambe. Nos ta mirando e pasenan y cerca sigur no ta yegando cerca e parti ofensivo manera mester ta. Exacto. Di tur dos ekipo, no? Anto bo ta mira tin un momento cu si e ta bay, despues un momento cu e no ta bay at all. Martin ta domina bon, e ta bay laga Semeler. Martin Teodora, e ta entrega e bala na Javier Marta, ta laga e bala sigui kore, Jetli ta saka e bala, e ta kai serka Zacaria Lopez, bon pa Blanken, e ta biel riba e banda drechi, koriendo i nan ta Pedro, autor dje gol di Uruguay ta domina riba e banda drechi, e tin hungador Zuniga riba dje, Zuniga tin ku kuidou pasobra e tin un karchi el kaba, mas patras Emeler ta tuma. Blanken tambe ta bin tuma, drentando den sirkulo sentral e ta entrega Elena Jetli. Den teritorio di Estrella ta biel na banda ku Frans. Frans ta buskando Kayden. Kayden ta riba e banda robes. E tin ku krusa. E kruse ta bin pou den área e kabesaso kita bon di parti defensa dominá pa Javier Marta. Marta ta dale dilanti buskando Ortela pero e biaha ki Semeler ta hinka pia. E ta para e hugada. Mester para e hugada di nan. Sí, anto e ta baña e karchi Pa skòp e bala kinan. Sinti nodi. Sinti Wak, nodi. Si bo a para e hungadó n'e Ya kaba. momento ei, ya bo tin ku bisa oke ya. Ya. E ref a fluit, e ref a Bo a fluit. komprondé. Bo a komprondé? E di dos karchi el ta kai den wega nos tin 36 minuut. Omar Semeler ta en su prome karchi el awe nochi. Anto bo tin ku wak ku e speed ku Omar Semeler tin, esaki ta un hungadó ku eigenlijk mester usa e karchi el na momento tin mester pa para un gada. Bo komprende? Korekto, si. Pasobra na momento ku bo no por futbòl ta asina ta, si bo tin ku hasi un gada pa para un gada e tin ku bin. Nicolina ta domina kòrtiku pa Jetly, filtrando e bala ku Pedro. Pedro tocando cu Zacaria Lopez, lagando e bala pa Blanca cu ta cambi'e mesora mucho largo riba e banda robes e ta sali na banda na fabor di ekipo di Estrellas cu ta tras uno zero. Anto mi ta kere akinan tambe experiencia ta un tiki hopi importante. Einan Blanca no ta tin mester di dal e bala away den un shot. Si, den Paso tempo. ya caba e pase di Zacaria bin un tiki atras pa bo dal den un shot e ta forsa. Domine gewoon trankil anto dale den bo di dos shot. Adri ta bai di atake, ta entreg'é na ta ke Martin. Martin ta keda ke bala, Adri ta gana e bala. Dominá pa Rendrick Martes, mesora pa Nicolina, nan ta lanta Adri. E bala ta serka Zacaria Lopez pa Blanken, perdiendo e bala ku Cecilia. Cecilia, Cecilia, abriendo riba banda robes, ta purba na bai, ta dale dilanti. Kitaki nan pa Blanken, Blanken ta avansa, Blanke ta filtr'é pa Jermaine. Jermaine ta bira riba su pia robes e ta tira lastra na banda. Sake di gol pa Estrellas. Anto esei tambe no ta ku Jermaine no por. Pasobra e por. E por. Pero esei si. E balon sin ta bon riba su pia manera nan ta bisa. Oh, wel si. Ya pasobra ora nos a nara e wega di Uruguay, nos a bisa Jermaine Bala bon dominá pa Ortela ta kita bon for di Rende tin ku tira tiru na banda ai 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 esaki tampoko sin ta bon riba su pia. No, no. Mi ta kere. E mucha homber Ortela aki ta demostrá su talento. El a kita bon for di hungador Martes awor ei. E bala ta cerca Adri Silverio ta bai di atake riba e banda drecha Adri Adri ta sigui move pero yega na tempo ta Frans Frans ta lope bala un tiki Adri ta keda bringa e bala Adri ta bringa e bala den area grandi Adri ta tira den man dje portero. Caray, no tin nada hoy. Tin brinque que hoy ta na pa Frans. Sí. Atacando Uruguay un bia mas. Subiendo con velocidad. Nicolina no ta tumbe. Tiro liber. Atrobe mi ta bisa, nada di mas no ta bon, hè. Tur cos mester ta bon, pero riba limite. Sí. Adri haci algo di mas hoy. Esey tambe core bay, mescos cu Nicolina. Sí. Eynan Adri, bo tin dos mucha yong. Sí. Un di dieseis, un di diesshete. No ku bo no por, pero spar bo energianan. Spar bo energia. Bo komprende? E bala entreg'é seka, anto mi ta kere Renny, si e keda entreg'é seka Ortela, Ortela por a hera un, Ortela por a hera dos, pero Ortela tin di tres. Pasobra Ortela awe ta pa kada bala ke tin den pia ta imparabel. Sí, esei el a demostrá ku e ta lora fásil. No ma kere ta for di Omar Semeleer so e ta lora bai, pero el a demostrá ke por bai laga esunnan yòn tambe. Eksakto. Anto einan mi ta kere tambe otro bes tambe sabiduria ta hunga un ròl. Pasobra einan Rendrick ta bai defendé su pia links. Sí. Un hungadó ku ta pia rèks, bo no por laga e bin paden. Ta hopi importante tambe pa bo konosé bo hungadó. For di ora bo sa kaba ku bo ta bai topa un kontrinkante, ta hopi bon pa bo studia, ey, e guy ki ta links, e guy ki ta rechts, kiko ta su, kiko ta su movement, kiko ta su puntonan di mas dibel, debel, anto kiko ta su puntonan di mas fuerte. Pasobra einan bo por usa sabiduria pa defendé ku sabiduria. Santo nos ta manda saludosnan pa nos oyentesnan ku ta sigui nos rònt mundu. Austin. Ay, meneer, nos a, nos ta comenta aki. E dia nan ke discusionnan over di asunto di refri. Discusionnan over di refri nan, meneer, ayer a wega para pa motibo di refri atrobe. Nos a comprende cu ta seis referee so tin ta drei campeonato. Pero ora mi ta purba na conta nan, ahí mi mira cuater, bon un di nan ta di mesa. E no sa fluit, mi mira e linesman tampoco nunca. No, segun mi a comprende tin leccion. Referee cu leccion. Ma di, ma di mi di como, segun mi a comprende. Bandera bai laire aki. Germain den e parti di offside. Posicion adelanta. Cecilia. Pa Marta. Esaki ta Marta. Javier Marta. Primo di Ryan. E ta entrega e bala na Christian Zuniga. Pa Ortela riba e banda drechi, subiendo Estrella den territorio di Uruguay, e pase bunito, Ortela ta kita bai meimei tereno, e pase ta bini pero su ruman chikitu e ta yega cerca Javier Marta, e ta pone riba su pia drechi, Javier ta drecha, Javier ta tarda, ai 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 Uruguay ta sali den atake cu Dori, Dori, Pedro Dori coriendo pa tene bala den tereno, e ta logra, e tin espacio, ta bai cruza, e cruze ta bini den area, Zacaria ta para warda, e portero, ai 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 e portero. Di dos bia ku nos ta mira ku e no ta time e bala bon Ryan. No, no, no. Tin ku wak esei bon tambe paso. Atakando Estrella ku Adri ku tambe ta tene bala, arbitro ta pita. Arbitro ta pita un infrakshon komete kontra Adri, kapitan di Estrellas. Tiro liber pa ekipo di Estrellas atras 1-0 nos hungando 43 minuut di wega. Adri, kapitan, kòrtiku pa Ortela. Ortela ta biele na banda riba su banda drechi buskando su ruman otro ku tambe ta Ortela. Ortela ta dominá e ta bai patras pa Sentiago. Derek Sentiago. Kòrtiku Pa Adri, Silveri, dilanti buscando Ortega, kitando e bala kinan ta Frans, Blanken ta keda cune pa Uruguay, e ta entreg'el na Jermaine Winston, tocando patras pa Kayden, Kayden ta pone riba su pia robes, e ta dale dilanti, kita pa Derek, domina pa Milan, Zacaria Lopez, cortico pa Jetli, Jetli cortico pa Blanken, Blanken ta poniendo Nicolina na careda riba e banda drecha, atacando Uruguay un bia mas den area grandi, Nicolina, Nicolina, bala ta sali, bala tereno caba. Manera nos a Un bia, dos bia ruman, tres bia ruman, kuater bia. Mientras tanto ritmo ta pa Estrella. Entregando e bala Cecilia, largo dilanti, bon pa Ortela. Ortela ta laga e bala bon, se ta kuele, ta domina, riba e banda robes. E ta trese trankilidat, hisando kara wak, tokando patras pa Myron. Silveri, Silveri ke tiro! Den man di e portero Marchena. Marchena parando tambe trankilidat i den Renny min sa ku mi a bisa bo kaba. Rilof a manda yama Marchena. Si? Si. Esei si ta tremendo. E ta den training ku selekshon. Kayden toma kase mei mei den parti medio kampo. E ta kambia bala. Aki na Nicolina. Riba e banda derecha e ta laga e bala pa Semeler, pa Zakaria bek pa Semeler, Omar Semeler. E di sa kara filtrando e bala dilanti pa Pedro Dori. Pedro Dori ku tiro! Sin direkshon. Sake di gol pa Estrellas. Oink! Oink! 45 minuut nan. Bo a mira e minuut adishonal? No, no. E minuutnan adishonal, mi ta kere nan lo ta duna un dos minuut adishonal. Sake di gol pa Estrella, bala ta bek riba tereno serka Derrick Santiago. Derrick ta avansa den su mes teritorio, sinku minuut adishonal nan ta duna. Ortela riba e banda drechi patras pa Santiago. Santiago isando Karawak ta bai ke pase largu pero yegando na tempo y nan dori. Derrick ta bolbe gana e bala e ta entrega el ay Jermaine ta haña el bek cerca Derrick. Di taconcito ta ki Jermaine a haci aki. E bala rechasa pa Derrick domina pa Frans. Frans ta perde e bala cu Adri. Adri ta entrega e bala na e hungador Theodora ta bringa e bala Dori ta yega na tempo. Dori, Pedro Dori tocando patras akinan pa Nicolina, mesora pa Martes, Martes pa Jetli, Jetli ta dale dilanti pa Pedro cu no por domina, arbitro ta pita. Ta Pedro no a domina e bali nan. Sí, no. Ah, tiro liber ta pa Estrella. Bo ta mira si cu e cambio a wordo haci, Randy, cu mi a bisa cu eigenlijk mester a bin mas trempan. Atacando! Ron Silberi! Warai, ora bo pensa dos kos pa bo hasi pareu, En ta bai. en ta bai. Myron, su intencion tabata pa drecha pa tira. Anto e nai ta tin ku tira tambe. Pasobra nan no, nan no, nan no a bin defendé ainda. Sí, pero el a mira e hungador frances. Ta subi na liña. Ta subi na liña bon, e ta bon na liña, pero e pase di di Myron a bai mucho largo. Sí, no, mi ta kere, mi, no ku e ta mal, e hungada di Myron e ta, no bisa unselfish, unselfish play, pero konosiendo Myron tambe, e tiro ku e tin einan, si e defensa no a subi bai ainda, bo, apa, Los e tira ei. Recto, Nicolina. E ta entreg'é na Jetli. Jetli ta bai cambi'é completamente pa Domacassé. E ta domina riba e banda robes. E ta tarda un poco yegando na tempu. Pero Kayden ta keda bringa ku e bala. E ta pèrdè e kortela. Arbitro ta pita. Ata aki, esaki nan mester karchi e lori, toh? Ryan, bo ta haña hugá di hugá di frik'é? No. Pero e komportashon di e hungadornan si mi ta kere ku wak refri a fluit. Ya, el a fluit kaba, no por hasi nada mas. No, pero Awor esei el a ta tur sali dos di bon, banda mi el a sali di bon Sí. hoy. Un tiki, mi ta haña di tur dos banda, por ta di Uruguay un tiki menos, pero tur dos banda nan ta haña ku mi, ora refri fluit nan ta reakshoná. Reni, un kos mi sa ku mi karchinan ku mi ta haña, mi ta haña pa mi hungadanan. pero no pa mi boca. Bo ta manera Paso Nino. nunca mi no a Bo logra ta cambia. manera Nino ta haña nan. Sí, sí, exactamente, asina ei. Pero bo no ta haña mi nunca ta bay discuti paso nunca mi a gana un refri. No, bo no ta gané tampoco. Bo comprende? Nunca bo ta gané. Milan Blanca ta cruza den area grande, cabezazo. Swing den bashi di Nicolino, ta swing cu su pia drechi, oportunidad. No, offside. Saque di gol. Bandera bai laira, casi Sí, casi ta bon tra. Lopito so tra casi. Sí. Lopito mes a pone fundeshi, bloki, cu da cu tuco. Bala de domina bon cu pecho pa Ortela, ta bai laga Frans, Oh. Frans ta yega na tempo, Oh, ta ta. rechasa e bala. Dominá pa Frances, kòrtiku pa Adri, entregando na Ortela, Ortela ta pèrdè bala ku Frans, e ta kai serka Blanken, atakando Blanken, buskando Germain riba e banda robes, Germain ta dominá, e ta krusa den área, e portero ta sali. Ai, ai, ai. Offside, offside, offside. Posishon adelantá. Esta bo. Bon wega si. Atake aki banda, atake ya banda, atake aki banda, atake ya banda. Hey, ke a pasa aki? Sí, papiamentu no. Sí. Papiamentu. Da, Ortela, dos, dos chikitin. Sí, mi ta kere nan ta base gewoon e hongada akinan, mi ta kere e, e, e aftermath ta sigui. E portero di ekipo di Estrellas ta na suelo un bia mas, nan ta pidi asistencia pa e portero. Eh, eh, ta Jan mes? Sí. Wak, but e, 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 Ryan, e tipo di accionnan aki, e ta bai bisa bo, e bo ta haña un jugador hopi bia di, laat ons bisa di experiencia grandi meimei dje muchanan, e ta busca e liderazgo pa, laat bisa bo, spanta, laat ons yama spanta balente. E ta purba na bisa bo dos, ki do wak kiko bo ta hasi, kiko Kue bo, kue bo spiritu. Kue bo spiritu. Bo debe ta yama e koi. Sí. Ke mi awe ta sali, ta sali pa defende Ortela. Sí, no, pero ora bo ta papia, akinan mi ta komprende ki Jan ke men, pero akinan ora bo ta papia di. Mi, mi, mi ta komprende ki bo ke men e, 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 e Sí. palabranan ku ta wòrdu Sí, pero usá. anto bo por hasié tambe sin usa. E palabra ta, sí. Sí. Pitazo final di e prome 45 minuut y Rayo ta bay duna bo un tur loke ka pasa den e prome 45. Sí, sí ta diki dificil, pero mi por recapitula si. Mi ta kere sigur sigur ora bo ta yega na e prome mitar, mi ta kere Renny e prome dies minuutnan di wega sigur sigur a pertenece na e ekipo di Estrellas. Despues bo ta mira ta tin un dies minuut pa ekipo di Uruguay, anto sobra di e partido bo por bisa ta parti Básicamente igual caminda ambos ekipo ta haña chens. Mi ta kere e hungadanan sigur, ora bo bai conta na hungadanan clave cu mester bira gol, mi ta kere esakinan awe den ventaha, esaki ta pertenece na ekipo di Estrellas, pero e ley di futbol ta masha facil mes, si abo no ta hinca gol aki banda cu bo oportunidadnan, e un aya banda ta haña un oportunidad y e ta hinca gol. Ora bo ta mira e score uno pa cero, esaki no ta di hungada, esaki ta un fayo tecnico asina ki di e portero di ekipo di Estrellas, di kua esaki a sali bira einan ku e ta ta bira un gol di Pedro Dori. Pedro Dori para atento i el a kastigá e fayo mes ora. Mi ta kere awor aki na halftime e skor mínimo di un pa sero ta nifiká tambe ku e wega aki ta leu for di wòrdu hungá ainda ke men bo ta baña bo ku un di dos mitar mes un tenshon i mes un un eigenlijk mes un futbòl ku bo a mira e promé e promé mitar. Mi ta kere ambos coach tin hopi kos. Pa wak kosnan ku mester trese kambio riba dje riba tereno. Ke men ban wak ki kambionan ta bin pa di dos mitar pa asina ki por kambia e sistema di wega i bai wak ken ta bai ku e tres puntonan awe nochi na kas. Pasobra n'e momentonan ki na half time tres puntonan ta pertenesé na ekipo di Uruguay pero falta 45 minuut mas ke men tur kos por sosodé. Nos ta bek un disa aki despues di e break komersial. Nos ta ei, nos ta ei bek den Stadion Antonio Trinidad. E di dos parti pa loke ta trata e partido di Uruguay y tambe ekipo di Estrellas. Estrellas ta tras den e marcador. Gol di Pedro Dori. Ryan, ta na cuanto minuut e gol di Pedro a cay? Si. No, mi no ta corda, Ren. Nos ta bay check esaki un bes aki. Nos ta bay check e minuut na un bes aki. Na cuanto minuut. Danki, danki. Nos haña popcorn, nos haña popcorn. Ora bo tende crush, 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 popcorn nos ta come. Saludo pa Feliciano. Feliciano bo tende crush, crush, ta popcorn nos ta come. Ora bo tende glu, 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 ta awa nos ta bebe. Omar a sali ku Jet Li a sali Noah ku Mervin a subi. Dos cambio den ekipo di Uruguay. Nos a mira ku Omar Semeler a sali. Noah Marta a drenta e partido y tambe nos mira Jetli a bandona e partido pa Uruguay y Mervin Desmey a drenta e partido pa ekipo di Uruguay. Dilanti 1-0 nos a kla pa bai ke di dos parti. Di parti di Estrella si nos no ta mirando cambio. Ekipo keda mesun kos of nos tin E portero no por a sigui mas. E portero no por a sigui mas y nos a haña aki nan ta e hungador aki ta cual esaki ta? Ese hungador aki ta un hungador universal. Universal Marnix. Marnix tambe ta tin problema cu rudia. Tremendo delantero un momento. Kiko? Para ta bisa mi sa bo. Universal. Awor di delantero pa den gol. Marnix a drenta e partido den gol pa ekipo di Estrella. Pitazo, bala cuminsa lora riba e yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon aki den Stadion Antonio Trinidad. Un saludo pa James Pablo Kroon. Marlon Silberi abriendo e bala na banda. Ortela, mei mei tereno pa Sicilia. Sicilia ta entreg'el e bek na Ortela, bek pa Sicilia. Den e parti medio campo e ta buscando un compañero, ta opta pa bay den e parti defensivo cu Derrick Santiago buscando e portero pa e mishi cu e bala cu ta Marnix Boekhout habriendo pa Nino. Nino ta domina den e parti defensivo e ta bay riba e banda robes cerca Adri. Adri ta hisa cara wak un tiki mas trankilidad. E ekipo di Estrella cu un pase largo dilanti ta loke cu Martin Teodoro no ta gusta. E bala ta rega cerca Jermaine Wenster di Uruguay. Jermaine e ta wanta un ratu. E ta wak con e hungadornan ta posiciona. Noah ta mishi cu su prome bala. E ta entreg'el e back na Jermaine. Jermaine ta bay cu un pase largo dilanti pa Keide. Mucho largo. E bala ta bounce. Aki nan por mira tur dos pensamento di tanto Estrella Como Uruguay dos hungador di experiencia ta haci e mesun go, trece trankilidad despues toch scohe pa un pase largo den bashi. Exacto. E bala domina pa Santiago den e parti defensivo, bringando e bala cu Pedro, e ta keda cu e bala. Aki Santiago ta kita bay laga un, su pase bon buta na arbitro a pita na fabor di Uruguay. Esaki, uf. Si. Mi mester tene mi curason un rato wey. So mi sa bon bon ku Derek no a sesei wey pa malu pero. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Derek un tiki fuerte riba Noah. Ta p'esei Ryan a sinti un tiki doló. No, pasobra e ta net riba enkel no. Ke men mi di e e Dios pa. Pero Derek sin gaña abo ta rekonosé ora un hungador Ryan ta hasi algu intenshonalmente anto esaki ta ta den hungada. Milan Blanca ta bai cruza duro den area grandi. Bala ta bon sali na linea final. Saque di gol na favor di equipo di Estrellas. 47 minuut nos tungando. Uruguay dilanti 1-0. E victoria aki pa Uruguay ta pone Uruguay bai para na primer lugar. No. Asina? No? Sí, sí. No, paso Real ta keda na tin mas gol. Sí, pero e cantidad di punto, Real tin mas No, pero Real tin 15 caba. Ah, ok, Real tin 15 caba. Bo mesa, mi ta tei, mi ta cu vakantie, no? Mi ta ta cu vakantie. Real ta su 15 punto na riba, Vespo si ami mes cuba nada so. Contra No, Vespo, ta ami no, cu no. sigui, ami cu sigui, Ah, sorry, bo, sorry, mi ta sorry. tei, bo no tene do. Sí, sí, ami cu sigui. Yo, no tene bo anda papia cu hasi menti aña cu cornei, sí. Ready, pero de verdad ta 62 aña basi? Ese ta budi. E bala domina pa Martini, toca un sito. E ta kai serka Ortela. Atakando Ortela den área grandi. Ortela riba su pia drecho. Ortela. Ortela ta kap. Ortela ke bala di takoncito. Tiro! Dici. Ta kua esaki ta ayo? Danny, ami no ta komprondé. Orte, ba, esun ku konosé Ortela, Ortela su tiru ta gewoon velos. E ta pasa e gol forbij. Si e tira awor ta gol. Hong Yang. Blanken ta gana e bala, ta dale dilanti. Ata Melvin na carrera. Mervin Bai gol! área. Mervin ta drenta, Mervin ta cosito, ta cambié. Niun hende no yega. Niun hende unga yega, Ryan. Anto ta un dje kosnan ku mi ta mira Uruguay train, ke mi hungadornan mester sa ku ora Melvin yega inana ta e terugpas ta bin. Exacto. Anto mi ta mira Dori a keda gewoon zwerf manera nada un pasa. Pa bo kore yega Mervin tambe ta e kos. E bala ta den tereno. E ta serka sake di banda. Sake di banda pa Estrellas. Perdí 1-0, nos gana 49 minuut. 49 minuut di wega. Myron Silberi. Myron. Arbitro ta pita. No, esaki si no. Esaki mester ta kòrda awor. Rai ke pasa ei? Elleboog den kara. Ta un pordon aki. Nos ban wak, Rafri su man ta na manera, el a bai buska un karchi, si. No, el a saka e karchi kaba, geel. Ah, el a duna e hungador e karchi geel. Ta kua hungador? Myron? Si. Tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. I karchi el a kai pa. Nos a kere ku lo ta pa Myron Silverio, pasobra ta Myron ta ta den e duel ku Sí, mi kere Noah. tambe ta pa Myron Silverio. Di mes ora nan tur ta bashá riba ta sinti difícil, pero e no por ta otro, mirando ku ta Myron ta ta den un gada einan. Anto atrobe innecesario pasobra tiro liber na bo fabor. Sí, e ref a fluit pa bo. Sí, e ref a fluit kaba. Esei ta un gada, esei ta un free kick despues di un gada. Ortela, un tiro den man di e portero! Bo a comprende ki mi ke mende tiro? Ay, ay, Pero m'a kabi mencion'é awor ei. Ke ami no ta comprende dikon e no ta los e tiro ei mas bia. Para ke tipo tiro tal e liña di hit. Atacando Mervin, corriendo Sicilia, Mervin! Sicilia ta yega pa saca e bala manda corner. Tiro di esquina pa Uruguay gana 1-0. Mervin Desmey. Enter equipo. Bala cruzada, cabezazo! Rechazo di Sicilia. Saque di banda pa Uruguay. Bon ku a bal bin bek akinan pa Rendrick awor, pero yun hende. Verdad di fanatico aki den Ryan? Sí, pero mi ta kere e fanatico ta bisa awor prikichi tampoco no a mi ke sa nan ta bisa algo pero mi a wak prikichi el mane bai hisa e bandera pero no a siye. Pero mi ta kere e ta ta ya e prikichi tin mas bisa ku miyon bisa ku nos awor para einan. No, pasobra mi a tene un bos conoci den den tribune. No, esey ta estrellas del alma. E bala ta otro saque di. Tiro di skina mucho homber Ortela ta haciendo ferfelu den e defensa di Uruguay. Tiro di skina pa Estrellas buscando e gol empate. Nos tin 52 minuut aki den Stadion Antonio Ortela, Trinidad. Ortela awe practicamente gewoon ora bo wak e bon imparabel. Correcto. El haña e oportunidad. E cruza den area! Mariano bai trempan laira. E por a copa e bala bo. Ta cai cerca Blanken. Blanken ta purba sali for di Ortela. E ta bai dale lastra dilanti. Noah no ta domina. E ta cai cerca. Ta cua esaki ta? Esaki ta Nino? Zuniga di taconcito pon Portela. E tin cu cruza. E cruza ta bini. Cabezazo di Adri. Tiro di esquina. Man na curpa. E coi no ta. Tiro di esquina. Adri tambe ta hopi mas sabi que esey. Ora man ta na curpa Renny. Si bo ta wak futbol internacional bon se man ta na curpa nan no ta canta e final di fe masha dia. E man ta na curpa. Cua dje mannan no ta na curpa, Rai? No, riba no comprende mi robes. Mi ala mi fala ne ba. Cualke otro hende cu sa di futbol ta comprende mi. Tiro di esquina pa Estrella buscando el gol de empate. Cruza un bia mas den area. Un cabezazo. Na banda. Eigenlijk ultimo wega na sigur e motor den bolante p'e ekipo. Lo tin un motibu ku nan no a kuminsá ku Milan, pasobra e tabata e promé plania ku maña e tabata ta den djesunnan. Exacto. E tabata huntu ku Martin Teodora den e liña ofensivo. Despues a kambi'é i Myron no tabata poné pa kuminsá. Ta p'esei nos a mira na momento ku Tomas a bin serka nos na kuminsamentu di wega el a bisa ku tin un kambio. Atakando Mervin riba e banda drechi. Mervin ta krusa, ta dale den kurpa di Zuniga. Ta bira otro tiro di skina pa Uruguay. Mira e experiencia di un jugador cu conoce. Ta unda nan mira conoce Zuniga aki? Nan ta mucho no, nan ta bezig ta wak for si Boneiru caba for nan ta baby. Bueno, mi ta sey, busca modo di baila ke pasobra ta tumba bo. Anto Zuniga ta hungando caba for nan ta baby. Milan Blanco ta bay cobra tiro di esquina. Melvin, bo ta baila ke pasobra bo baila ke ta tumba bo. E bala cruza de area! Zuniga na tempo ta bay saca un punto y pia ne karate. Otro tiro di esquina pa Uruguay. Bo ta mira e energia tambe cu Zuniga ta hunga bala cune, e pasion cu e ta hunga bala cune, sigur sigur. Tiro di esquina pa Uruguay, nan ta dilanti 1-0, nos tin jinga laga jinga riba oloshi, 55 minuut. Manera nan ta bisa den wega di bingo. Hey, jinga laga jinga. Mervin Dersbey, e ta cruza. E portero ta sali. Bukout no ta tene bala, pero rechazo ta bien. Bala cai cerca Blanken. Aki nan nos ta mira Derek ta slice bon. Tiro di hungador Rendrick Martes ta pasa haltu, largu y leu. E ta dale con nan di do dor tumba di atras nan. Shona, ora bo bin stadion no, aki den tin flecha. Aki den tin flecha. Serka Doro bo ta haña flecha. Do tin popcorn tambe, Ren. Sí, bo ta haña popcorn tambe, bar tambe ta bon surtí ke men shonnan bishita stadion. Anto e ambiente tambe ta sendé. Sí. Si bo no sa kon pa traha mucha, bin wak wega futbòl pasobra tin flecha. Si bo sa kon pa traha hende, aki na Myron Silveri ke bala. Myron, e ta laga el portela. Dikon? Tur dos ta den parti di medio kampo awor. Ate? Arbitro ta bai saka karchi el aki. Lo ate ken ta bai haña karchi el. E ta duna Ortela karchi el. Esaki atrobe mi ta kere no ta pe hungada. No. No ta pe hungada. Prome mi kere pe reakshon, anto Renny esei mi ta bisa atrobe, esakinan ta innesesario pasobra ora bo bai reakshoná asina, mi a bisa esei kaba, nunka mi a mira un rèfri kambia òf hasi algu diferente, ke men e reakshonnan ta innesesario di tur dos banda. Awor ki gora tin var si nan ta kambia desishonnan. No, pero no. Ami yega mira ora di var, ku No, var nan ta awor bin aki, duna karchi. nan ta bin, no, Ma mira ku nan a tuna manera yegi duna karchi kòrá despues bai wak bar bin kita e karchi. El a sosodé ku karchi hel, el a sosodé ku karchi kòrá. Anto esei ta riba hungada tòg? Sí. Òf esei ta riba papiamentu? No, riba Anto hungada. esei ta e kos di awor aki, esakinan nan ta haña karchi riba papiamentu. Anto esei ta lokual, esei ta kaminda bo tin ku wak e. Anto esei mi ta bisa atrobe komo futbolista. E arbitro ta yama Desmay pa bai papia ku Noah. Noah. Sí, pa laga e bala para. Sí. Fanátikonan ta temperatura subi aki. Zuniga ku sapato ros na pia. Zuniga ku su pia drechi ta dal e bala den área grandi kabesá pa Martes. Dominá pa Adri. Adri ta tira kidou ku e tirunan di Adri. Derrick Santiago ta pone e bala abou den sirkulo sentral. E ta slice kit'el e bala bon. Blanca ta gan'é. E ta dal e dilanti poniendo kinan Lopito na kareda pero Noah ta risibí. E ta biel na banda pa Keida. Keida bunita ta sali for djongadó. E ta krusa bon pa Melvin Desmeng ku no por kontrolá e bala. E bala ta lora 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 lora. No! E bala in sali segun mi. E árbitro ta mira loke nos no a mira i nos ta mira loke e árbitro no a mira. Javier Marta pa Adri, bek pa Javier. Javier pa Adri, Adri. Sake di banda. Sake di banda. Ah, ref a fluit? No, ref a fluit. Tiro liber pa ekipo di Estrellas. Aki nos no tende fluit di refri. No. Eh. Mi ta kere eh, tanto Myron como Ortela nan a sak bin mucho den e parti medio campo y ta perde un forsa den e parti ofensivo. Sí, sí. No, sigur, sigur. Anto Ortela e speed ke tin, mane ke, mane e prome mitar hoy ke tabata da den delantero. Hè? Pero fluit no. Bo comprende? E, e conclusion- Ainda e no fluit ku ta friki. Sí, bo comprende? Pase largo, kita di cabeza kinan, corriendo Myron. E ta tene bala den terreno. Myron, e tin un jugador Frans riba dje, e ta cana, e ta den area grandi, na rand di area grandi, e ta tokele pa tras, dikon? E bala ta yega cerca e jugador Ortela. Esaki ta e parti defensivo. E ta entreg'é na Derrick. Bek pa Ortela. Drentando den tereno di Uruguay. Ta pèrdè bala no. E ta bolbe gan'é. E ta entrel'é kòrtiku. Kinan pa Sicilia. Pa Ortela. Ortela ta laga e bala pa Frances. Ku ta toka patras pa Derrick. Derrick ta bai kambi'é. Kompletamente largu dilanti buskando Martin. Mata kon pecho. Noa ta drenta, Noa ta gana e bala for di Martí, e ta lag'é likinan pa Nicolina. Nicolina ta pèrdè e bala ku Adri. Adri ta dal e dilanti, muchu largu, e portero Marchena ta sali. Mi ta kere e nan bo ta mira sabiduria di Adri, pasobra e sa ku Michelson a kita fo'i su puesto. Blanken ta habri bin riba e banda drechi. Den su banda e tin Mervin. E ta laga e bala bunita butá pa Mervin koriendo riba e banda drechi e ta yega. E biaha ki Nino no a ranka bini mes. Ne awor Nino ta bis'é bini, pero e cruza ta bini den man dje portero Martins Bugout. Perfil hoor, el e corre sali bai laga e bala. Ta bon bista riba un gada tog. Adri, e kapitan di Estrella, ta dal e pase largo dilanti pa ken sin direkshon. Nicolina, ku awe ta di fiesta, Ray, bo sa mi tin pensa di no bai sigui menciona nomber di Nicolina, mientras tanto cu nos no haña salu cu bolo of si nos no ta haña salu cu bolo nos no ta menciona nomber di Nicolina. Exacto. Un saludo pa e mama. Offside. E cas, e cas ta bon traha, e cas, e cas ta bon traha. Pedro Dori den posicion adelanta. Esey tambe ta no un meter, esey ta casi dos meter. Ryan, e cambio aki mi ta heta na su lugar, no? Martin Teodora, bo tin con un Larry Melan cu ta fresco fresco, do fresco, habil. Sí. Cu e ultimo weganan te ta score. Exactamente. Anto mi ta kere ora bo ta schuif Myron, laga Myron bay hunga banda di Ortela, ami lo haci. Pa asina ki bo tin un tiki forsa tambe, pasobra Myron tambe tin un tiro hopi veloz y e tin experiencia cu Myron. Myron tambe ta hungador di tur posicion, Renny. Sí. Ki men all around. Ai m'a mira un ultimo homber stopper riba rechts. Hasta den seleccion Myron a hunga riba Rechtsback. Rechtsback. Exacto. Volante mei mei. Delantero. Tur caminda Myron a hunga. Un tiro violento di man dje portero. Anto nos a cay papia di dje Ryan. Exacto. Y Myron anto e cambio bin net manera bo a bisa tambe Ryan. Dispensa ki ami lo hasi komo coach. Noah pa Jermaine. Jermaine pa Stein. Stein na drenta wega. E pase largo. E ta yega cerca portero Marnix. Boekhout. Marnix. Uniform riba su lomba tin dos patu den riu. Saliendo cu Ortela riba banda drecha. Equipo di Estrella buscando e gol de empate. Ortela ta tarda un poco. Awor ta bay dale largo pa ken? Dominando nan pa Frances. Pa Silveri, back pa Frances, cruce ta bini, buscando Ortela, e portero Marchena ta sali, ta yega na tempo, e tin e bala den su gobi, anto el a wordo yama pa seleccion, el a wordo pa yama pa seleccion di Boneiru, seleccion di Boneiru ta ben awega nan di Fugueyo Ryan, e bala kita aki nan pa Javier Marta. Esey ta intencion sigur sigur. Mervin ta domina. E ta sali bon for di Adri, mandando bai ku Papan sin shen. E bala ta serka Shermaine. Bon pa Stein. Stein ta lastra e bala pa eh, Mervin. Mervin ta drecha. Mervin ta tira den kurpa di Zuniga. Zuniga. Zuniga manera un muraya, manera un loader ta dale bala dilanti, domina pa Noah. E ta Ian Blanken. Blanken ta entrega na Jermaine. Jermaine pa Blanken. Rechazo di Zuniga. Ta dal Blanken ke bala. Zuniga ta un gato riba forsa hoy. L'unica che era ku veld ma grandi. Sí. El a decidí di anke biaki un na banda na lugar di dilanti. Sí. Ma nete e caso ke no pa dale dilanti na. Exacto. Anto awor tambe el a dale bon pa Mayron dominá tiro mesora. Stein no por controla e bala e ta sali na banda pa Estrellas. 64 minuut nos tungando. Uruguay dilanti 1-0. Uruguay ku e victoria aki ta yega 15 punto. Estrella, manera e wega ta, e ta keda ku 6 punto. E bala buta dilanti kinan. Bunita. Bunita pase. E cruce ta bini. Domina Portela. Portela ta pone bala riba su pie robes e ta bay saca un tiro. E ta cay back cerca un jugador frances. E ta cruza. Hesu! Marta ta un bon ko. Pero e no ta haci uso di dje. Mervin ta bay laga Marta. Mervin ta sigui core. Mervin ta drenta teritorio di Estrella. Riba e banda drecha e ta entrega e bala na Larry Belan ku ta lag'el pa Christian Zuniga ku ta buskando Ortela. Ortela ta koriendo tur kaminda. Ortela ta bai hinkando pia kinan ta Noah. Bala ta sali na banda na fabor. Ortela ta segun mi ta kansa Ryan. No, mi ta kere. E manera ke ta kore tur kaminda. Si. E No, mester pero tur wega bo ta mira tambe e e e ta sinti e doló. Ke men mi no sa kiko presiso sorbe pero ami tin tur wega ta wak anto e ta e ta e tin algu si. Si. Ami ta haña ke mester ba e e ta kore tur kaminda. Si. Keda un kaminda konsentrá warda e momento oportuno yega. Bo gana gasta menos energia anto kada un bia ku bo bai ta peliger. Si. E bala ta serka Javier Marta den teritorio di Uruguay. E ta dal e bala dilanti sin direkshon. E ta yega serka e portero Marchena. Awe tampoco na Marta su dia. No. Nicolina. No, mi mester a menciona nomber di Nicolina. So, ainda mi no sa como ta bolo. Ta tin sopi? Ta sopi tambe ta tin? Sopi mester ta tin, no tin sopi no, ta pesey me. Nicolina ta di fiesta, señora, cu ahora riba e sopi, no. Aki nan tambe un lugar aki, aki nan conociendo e hungadornan di Estrella, Larry, bo tin Ortela, bo tin Jan, bai cu cinco hungador den barera Randy. Pero esey ta e cos, G-Roy di diesshete aña conoce e hungadornan aki? Esey ta e cos, awor ta Silberi, Adri Silberi, mi ta corda ta contra Uruguay mes. Kiko? Kibra, kiko? Dal bala, kibra luz, paga luz na, na ATC. Tremendo. Amo tin un fusil den pia, no? Barrera di 1, 2. No, aki nan ta Ortela. 3, 4 hombre formato. Nos tin Ortela. Un rato ma mira un tiro. Sta li linha di hit. Ortela ta kla. Ortela ta tira de man. De portero no ta tene. Atacando. Estrella. Árbitro no ta pita. No tin nada. Saliendo Blanken ke bala pa Uruguay. E ta kita bay mei mei. Bringando bala ku Ortela. Ortela ta gata bala bonita. Ta bolbe tira. Tiro di esquina. No, e bala dal de un jugador di Estrella bira saque di gol. Ma ripará ku e hungadornan ta warda riba kada lugar nan ta warda manera ku e refri tin ku flui. Exacto. Jermaine Winston. Su pase, e kas, e kas ta bon traha. Stein den posishon adelantá. Zuniga. Feliciano bo ta lantá. Pase bon butá pa Frances riba e banda drechi Estrellas den plan di atake nan ta buskando e gol di empate. Frances ta purba sali for di hungador Lopito ta tokando e bala patras aki na Adri ta tira ta dale den kurpa di Noah sake di banda pa Estrellas. 68 minuut nos tin. Mi sigun mi Lopito a un weboncito wey. Sí, a mir'é. E bala ta serka Jermaine Winster. Jermaine, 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 Jermaine di experencia na banda. E ta haña Kayden, Kayden, Ferfelu tur momento bringando e bala ku Ortela. Ortela ta keda kuné. Ortela tokando patras pa Derek. Derek ta kap, e ta hisa kara, e ta wak, e ta bolbe buskando kompañé, e ta haña Cecilia. Cecilia ta entreg'el na Larry. Larry Melan ta bira, e ta bai bèk riba e banda drecha, e ta haña Cecilia un bia mas. Cecilia tokando ku Derek, Santiago mas dilanti Ortega. Bala pa Adri. Adri, kitando for su curva que nan ta Concito. Bala kita aki nan pa Lopito, Zacaria Lopez. Adri kitando e bala for di Lopito. Den plan di atake pa ekipo di Estrellas. Un bunita lob bala sin nan pone na Myron na careda. Myron tin cu cruza, e ta cruza, bunita. Y weg da bala kinan pa Rendrick Martes. Bala di cabecita ahorita kinan pa trobe pa Adri. Adri pa Frances. Frances buscando kinan Ortela. Ortela tin cu tira, e ta stel. Es bal, pinalti. Y awaki si! Awaki si ta pinalti. Awaki si ta pinalti. Pinalti ta kai pa ekipo di Estrellas den momentonan aki riba e olochi ora ke Rabu ta riba e Rabu ta bou e sifra ku tantu hende homber komo hende muhe gusta. 69 minuut. Penalti pa ekipo di Estrella oportunidad pa nan empata tras e bala ta Myron, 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 Myron Silveri. Myron Silveri tras e bala. Dos jugador di Uruguay. Buscando atencion. Ta cual nan se dar ahí? Se ta Lopito. Lopito. Eh, eh, ta, e bala dal den e man di jugador di Uruguay awor y Raya. E ta na su lugá na e momento ku e bala ta na, laga mi bisa aki, kanti bo kurpa, na bo kurpa, pero si awor e hungadó ta ta abou, e tiru ta bai direkshon e gol. Anto su mannan e ta ta nèt ta stèl pa lanta, pero su mannan ta fo'i su kurpa. Anto si su mannan ta fo'i su kurpa, anto e stroba e bala bai direkshon e gol, ta pinalti. Penalti, si, korekto. Den ora nan ta bisa, ora bo ta di bon, bo ta di bon, pero ora bo ta di malu. Eksakto. Anto ta e hobencito Ortela un bia mas, no? Exacto. Ferfel, e ta, e ta. E ta ta den su di dos intento, pasobra el a tira caba e bala bin rebound, e di su dos intento e. Sí. So na, ma mir'é ta bin, ta pensá m'a cera mi boca laga raya sigui nara. Ta pa mi mira con nara, raya lo nari. No, pero ora bo ta tei bek awa. Sí. Mañan, mañan tin wega shona. Mañan ta Vespo contra Juventus. Ane bo ta bisa ayera Ryan mi ta kore na e veldnan di mes stadion, Luz Stadion ta paganta tin futbol pa motibu di refri. Ya komo ku mi ta den e bario di Rincon, den mi bario, ya komo mi ta den mi bario, m'a bishita e trainernan di Real Rincon. Kasi tres team na tereno. Bo tambe mester a mira eso, bo tambe ta den Rincon. Anto esei ta mustra e disiplina ku tin serka e hungadornan i bo ta mira e resultado di Real Rincon tambe. Exacto. Anto ora ku mi lora bai playa, di mes mi ruta ta Ambuana, e Leon Flores ta djai banda mi ta pasa, mi a bin mira e ekipo di Uruguay tambe ta train. Myron Silverio ta kla! Myron ta tira duro e portero! Ta saka e bala! Ai, ai, ai! Uruguay dilanti 1-0. Jermaine Winston, mei mei tereno, e bala kita pa Adri. E bala butando, bon, corriendo. Aki nan ta Melan. Melan ta cruza. E cruza ta bini mancha portero. Ai, ai, ai. Marchena, respect pa Marchena. Rulof, bo ta bisa ta wak ei? Bala dominá bonita pa Mervin. E ta purba lòp sali for di Marta. Marta ta mustr'el ku aki tambe ta manda. Marta ta keda ku e bala. Bandera ta bai laira. Tiro liber na fabor di Estrellas. Tiro liber pa Estrellas ku ta pèrdí unu sero. Nan hay un bon oportunidat pa empatá, nan no ta logra. Tin ora tira duru ta bon, pero tin ora schuif tambe ta bon, Ryan. Ey, sigur sigur. Einan papa tiru di pinalti mester bai huki. No ta base di duro, no ta base di nada. Huki mester bai. Eh eh. Mi Byron. Esaki si no. Ta sali y Jason ta drenta. Y Zuniga ta bai den delantero. Y Zuniga. No laga Zuniga bai tira penalti hoy. No base di Zuniga tira penalti No, tambe, pero e ta- Zuniga su presencia awor den defensa Renny e ta ma ma mi ta bisa un par di bia e pasion y e manera cu e tabata hunga den defensa awor ey ta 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 tremendo e ta tin e ta tin tur cos di Uruguay di blok. Bon, kita strategia bo ta mira ku ekipo di Estrella ta bai usa ku Zuniga adilanti awor? Por ta pa su tironan, pa su forsa. Bai, bai, bai batin. Atakando Leiva, Levi, Levi, Levi ta tira e portero! E portero! Rafaelo, Levi Marta, E bala ta kai serka Noa. Esaki ta Noa Marta. Awor tin tres Marta riba tereno. Tur tres ta famia. E bala krusá. Un ta den Estrella, dos ta den Uruguay. E rechaso ta bin di Derek. Adri ta dominá. Adri ta dale dilanti buskando Zuniga. Zuniga por kore. Esaki ta koyame. Wilson tambe drenta partido. Ya ki si Wilson, Wilson drenta partido. Atakando Uruguay ku Noa. E ta buskando konekshon ku su ruman hòmber. Derek ta rechasá. Sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Uruguay ku ta dilanti 1-0. I bo ta mira Kayden tambe kai drumi bou akinan. Ta kere kansansio ta kuminsá dal aden Randy bo ta na di 74 minüt. E wega tòg awe riba basta speed. Korekto. Bon batayá di tur dos banda. Estrella tabata krea su oportunidatnan for di den promé tempu i nan Eksakto, ta di sigui dos tempu krea tambe. di dos tempu tambe. Nan a chèns di empatá, pero te ainda e wega ta un pa nada pa Uruguay. Ora ku Mervin ta risibí e bala riba e banda drecha, e ta dominá. E ta lastr'é, ta dal den kurpa di Marta. E bala ta bòns lora yega serka Blanken, e ta sali na banda na fabor di Uruguay. Entregando e bala na e mucha homber casi ahí. Uh, pone webu. Drentando Zuniga duro. E bala ta cai cerca Jason. Jason ta bira. Jason ta toca pa tras. Pa su portero Boekhout. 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 Ma bisabu, ta pa parti di forsa na usa Nino dilanti. Si no, esei e tin sowieso, mas ku tur riba tereno. E speed si, paso e speed si, e no tin pa baila gòmnan. Si, no speed no, pero na kurpa, eksperensia, forsa, tiru tambe. Larry Melan, Ortela, Ortela, tokando ku Jason. Jason, e tin Stein riba dje, su toke un poko dilanti, kita pa Mervin, e ta kai pa Mervin ta keda ku e bala, e ta bai laga Jason. E bala ta yega serka Mervin ketu bai, Mervin ta ka bunita den area grandi, bringando e bala aki na Marta ta huntu kuné. Marta, e ta purba na sali for di e dos hungadornan, tiro di skina, tiro di skina, tiro di skina pa ekipo di Uruguay, ku ta dilanti 1-0. Kambio ta bai tuma luga. Ken ta bai drenta partido? Alberto ta kua? Tiro di skina, cambio di equipo di Estrellas, ta sali for di e partido e hungador ku ta Frances y ta drenta na su lugar. Mi tin ku check. Ata bo, ata te bo, bo dilanti. Ven pa mi. Numero 13 di ekipo di Estrellas. Tiro di skina pa Uruguay. Dilanti 1-0. 76, 77 minuut. Stein. Camiseta 30. Ta cruza e bala. Derek ta rechasa. Ta cai cerca Jason cu ta bay di ataque. Jason ta poniendo Ortela na carrera pero kita aki nan pa Blanken. E ta entregele na Stein. Ta domina bunita. Stein ta bay cruza. E cruze de man dje portero Marnix Bukow. Sí, a drenta Melan. Otro mucha homber que es Melan esaki ta. Men awor tin dos Melan tambe riba tereno. Melan ke bala. E ta entregele na Adri. Adri di ta un punti pia ta butele pa Jason. Aki banda e ta haña Marta. Esaki ta Javier Marta. E ta primu di Ryan. E ta perde bala ku Blanken. Blanken. Blanken ta dale dilanti buscando no uh, Levy. Levy ku Jason. Levy. Jason ta tokele pa Boekhout. Boekhout ta domina den area. E ta mustra su experiencia ku Derek Santiago. Derek na banda pa Ortela. Ortela ta kana. Ortela ta sigui kana no. El a opta pa bira back. E ta bolbe bai riba e banda drechi. Dilanti poniendo Adri na kareta ku hopi espacio. Adri ta bai cruza. E cruce ta cai riba cerca Zuniga ta tira den curpa di Hendrik. Brigando e bala Zuniga. Zuniga bij mei den area. Zuniga ta pone na bai trume. Boven rechazo ta bin di Blanken. Ora que bala ta yega cerca Javier. Javier di punti pia. Rechazo ta bin di Nelvin Desmee. Bala ta bounce. Bounce sali na banda na favor di equipo di Urugu di Estrellas ku ta buskando e gol di empate. Zuniga ta fervelu. Sí, no, Zuniga ta, akinan di Zuniga ta demostrá ku e ta fervelu den defensa, pero Zuniga ta fervelu den e parti ofensivo tambe. Awor e su so práktikamente ta schakel uit dos hungadó ku ta Rendrick i Mickelson. Sí. Árbitro ta pita kinan tiro liber na fabor di Ekipo di Estrellas. Estrellas. Tiro liber pa ekipo di Estrellas. E biaha si Ortela un biaha mas ta na suela. Mañan Juventus kontra Vespo, Vespo kontra Juventus. Ayer nos a lora na veld tambe di Juventus, e asistencia na training di veld di Juventus tambe tabata hopi aceptabel rai. No, tremendo. Mi ta gusta ora, bo sa kiko Renny? Ora futbol ta draai anto ku tur hende ta gosa di e kos anto ta yega training, esei ta importante. Pero mi sa tambe Renny, mi sa di e siman aki tambe no ta tur ekipo ta ta tin hopi hungadó asina na training. Sterling preparando pa drentando. Sí, ya te ya tin parti si di lamentá acerca algun ekipo ku ta grandi. Ora bo so komo de, mi ta bai menshoná nòmber, ora mi simplemente bisa bo kuantu hungadó ta tin na training. Kuater hungadó ta tin na training. Esun bo ta Exacto. skucha nan sa ta Sí. di kua tim mi ta papiando. Koló Anto, di bo microfoon su spons. Bo ta papia di ariba Peru e ori. Ata bo sabi ei p'esei mi ta ke men. Si bo sa anto ora ta kla. Tiro liber pa ekipo di Estrellas Ortela. Ta Ortela? No, esaki ta Martin. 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 Sicilia. Ponele pa Adri. Adri no por domina. Adri ta tira na banda. Anto einan Renny, Adri por. Pero na momento ke bala bai laga bo kaba bo sa den di dos intenshon ku eksperensia ku bo tin par'é, drech'é, bai p'e pase numa. Saludo pa Luti Valentin. E wega ta sigui. Bunita dominio di Blanken. Levi's. Levi's de atake. Levi's ta de área. Levi's ke portero. Levi's ta tira. Portero ta trese salvacion. Tres jugador ta para warda. Tres jugador ta para warda, pero el a opta pa dale portero ke bala. Tiro di esquina pa ekipo di Uruguay, nan ta gana 1-0. 81 minuut. E kos ta interesante. Mas e minuutnan kana, mas interesante wega ta bira. Mervin Dersmey ta bai cruza. No, abou, lastra. E ta yega cerca Stein, ta domina, e ta lagele pa Blanken. Blanken, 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 Milan, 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 Cortico pa Stein, Stein ta pa Mervin, Mervin ta den, no, ta den posicion, e cruza ta bini, e cabezazo di Hendrik Martes ta na banda. E guy ta echt. E ta para wat dele na shora. Ortela no por domina e bala ta tene den tereno si. Ortela, el a sali. Sake di banda pa Uruguay poniendo presion riba ekipo di Estrella buscando pa amplia e score. Pasobra si nan perde bala, Estrella ta busca moda di empata e partido. Gervais di taconcito! Derrick, Derrick ta tarda, Derrick. Pitazo ta bini di arbitro, tiro liber na favor di Estrellas. Ta lag'é bala pa Derrick. Derrick ta bai dale dilanti. Buscando Zuniga. Ta purba na dominá, e ta lora bai, e ta kai abou. Árbitro ta pita. Árbitro ta pita na fabor di Sual pa ken e ta bute bala aki? Pa Uruguay. Sí, e tin ku pone pa Uruguay pasobra Zuniga zwai su man abri. E bala ta sigui drei, ora ku Blanken ta risibí, e ta bin pa Desmain. E bala ta sigui lora, ta sali na banda. Bon intenshon di Javier Marta. E bala ta yega serka Milan. Milan ta dominá. Rechaso, swing di Nicolina. Germain ta gana e bala, e ta tok'el e patras pa su portero Marchena. Marchena. Kòrtiku. E ta entreg'el e na Rendrick, pa Blanken, pa Germain. Germain pa Levi's. Bandera tin ku bai laira. Awor Levi's tin ku para laga Blanken Blanken sigui sigui bai. pasa bai. Einan ta falta di komunikashon. Exacto. Falta di experiencia tambe. Yeah. Pasobra einan e mester a, ya, den su mente kisas e ta onside, pero mirando ku Blanken tambe ta tin oportunidad pa sigui kore bai gol su so, bo ta take e safe shot. Sí. Cambio de equipo de Estrella, Sterling ta drenta. Airo Sterling. E bala cabeza pa Nicolina, domina pa Germain. Nos a bolbe menciona nomber di Nicolina Dobolo, no a yega ainda. Ora cu Blanca tin e bala, kita akinan pa Cecilia, entregando na Melan. Melan, akinan, Jason a bay den atake. Jason ta bay, Jason kier a haci? Si, ta un tiro e ta Renny. Jason saca un tiro ca sali na banda. Dicon con busca contacto cu Ortela, por ehemplo? Ya! Su opcion tabata na banda pero aki na Blanken tin e bala pa ekipo di Uruguay. Milan Blanken. Su pase bon pa Levi's ku no ta den posicion adelanta. E ta kita bai laga Derek. E ta bole bole riba su pia drechi. E ta tira den man dje portero. E intencion tabata bon. Pero awo e ta tin dos opcion hoy. Exacto. E por a duna Jermaine e bala, e por a tira tambe pero el a opta pa tira. Mi ta kere for e prome instante mester a bai pa Jermaine. Ora el a caba riba bo links caba bo sa caba einan el a mi duna Jermaine riba su pia corecto. E bala ta cerca hungador ta Sterling no? Sterling ta bira riba su pia drechi pero e por controla e bala. Sake di banda pa Uruguay. E bala saca rapidamente domina pa Stein. Stein filtrando e bala kita pa Derek e ta cay cerca Cecilia. Cecilia purbando na sali for di Noah. E ta yega cerca Sterling. Sterling ta bay remente dilanti. E un bia mas na banda. Descontrola. Sterling ta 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 rechasa e bala manera cu ta tin hopi gana un bala. Exacto. Mi cosa Sterling asina. E tin cu e tin cu yega na e wedstrijd ritme. Sí. E bala dominá pa Levy. Levy pa Germain. Levy ta tira! Un bia mas den man di Boekhout. Jason pa Estrella. Jason ta keda ke bala. E ta entreg'é na Javier Marta. Javier, bon pa Ortela. Ortela ta lora. E ta purba na bai laga Noah. E ta pèrdè bala. Árbitro ta pita. Tiro liber pa Ortela di Estrellas, mientras nos tin 86 minuut. E bala ta yega cerca Larry Melan. Larry Melan, Larry Melan ta entreg'el na Javier Marta. Marta, e ta bai meimei, e ta haña Cecilia den circulo central cambiando awor. Einan nan ta haña otro Melan. Melan dilanti pa Zuniga. Y Zuniga ta haña un tiro libre kinan na un lugar Esaki ta sumamente fervelo. peligroso. Esaki ta fervelo. Anto einan bo ta mira Renny esaki ta bin. Zuniga tuma e bala den su man Ryan. Si no, einan akinan tambe bo ta mira esaki ta bin. No, pero el a lag'el. Arbitro a Sí, no, ta ponele rabia tambe. no, parse. El a rabia tambe. Nan ta pidi un otro hungador pa bin tira e bala. Dikon? No, pasobra Ma, bo mester konosé hungadornan si. Martin Cecilia tambe ta un hungador ku un tremendo tiru. Lokual ku ta sosodé ta lokual ku Ortela tin. Ortela tin un tremendo, lokual ku bo ta yama mi koko Jurek sa infar, un knuckleball. E bala ta bai haltu bin baha nèchi bèk. Martin Cecilia tin un tiru fiho, duru, strak. Awor Zuniga, ya komo ku Zuniga Mesun bai kos ku dilanti, bo sa. Zuniga, Zuniga ta dal e bala den barera lekshoná un di hungadónan ku nan den bai kambio. Òf e bala ta bai kai den gol. Tene Boris aribu ya. No, Boris trata con la tiro. Uy, ay, ay. Sin duda. Sin duda, Marchena. Anto esei mi ta bisa bo di Zuniga. E bala di Adri Cruce buscando Zuniga. Zuniga ta laga Portela. Portela árbitro pita. Ate, kaarchi ta bai kai Portela. No, Portela no. Portela ya kaarchi el. Anda di dos. El a kaarchi el? No, Of segun mi no el a a kaarchi. tapé, No, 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 no. No, ya ñe. Mi ta kere ref e pensé, despues el a pensé bon. Melvin na carrera, pum bala, corriendo Javier, corriendo Melvin, corriendo Javier, drentando kinan. Ay, ay, ay. Hopi respet pa Boekhout. Boekhout ta sube we, sigur, sigur, Randy, dunando un tremendo prestacion. Mescos ki, ya, mi por bisa, E dos un fallo. porteronan di dos tempo kita hoy bon. Sí, mi ta kere un fallo ey di e portero den e prome mitar, sigur, sigur, ta defini e weganan. E bala ta sali na banda na favor di ekipo di Estrella poniendo presion pa buscando e gol di empate. Nos tin 88 nena 8 bulto. Cambio di ekipo di Uruguay. Charles ta bai drenta e partido na lugar di Kaden Domacassé. Estrella sigur sigur raya pa mi dunando un bon futbol pero solamente nan no ta score. Esaki ta ta mesun situacion aña pasado tambe Randy. Pens'é bon. Sí, sí. Nan ta ta kòrda bon. Vooral den laso tambe ora nan kuminsá ku e speed. Kòrda bon, nan tambe bai final di FFB Cup, pero e parti ku ta ta eigenlijk nan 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 parti mas débil ta ta eigenlijk e parti di hinka gol. Sí. E bala na rand di area, dominá Portela. E ta drenta den area. E ta laga e bala pa Zuniga. Zuniga trahando meimei dos tres hungador pa Ortela. Ortela ta bringando ku e bala. Zuniga na suela ta hingando pia. Coriendo Zuniga. Nan ta traha duro ku Bon. Zuniga. Tiro Eh, liber. eh. Zuniga saliendo bon pa e jugada Sí, aki. sigur, sigur. Pero Zuniga sin gaña, hopi kurason. Hopi kurason. Ricky, tin futbol kaná, tin futbol sintá tambe. Anto Zuniga ta praktiká futbol sintá. No, e ta, e ta, e ta, e ta usa su kurpa bon. E sa ku su kurpa ta grandi, e ta usa esei na su ventahe tambe. Anto akinan Renny, korekto. Un knuckleball akinan sigur sigur ta un ku ta bira sumamente peligroso pa kualke keeper. Cruze muchu largu. Nèt einan e knuckleball no ta bin. Nan ta duna sinku minüt adishonal. Correcto. Hoy bo ta tende atrobe. Bentela ke beba. Exactamente. Esei ta e knuckleball ku ta eigenlijk e tiru ku mi ta kere no ta tur hungadó tine. Juist. Ke manera esei ta algu spesífiko ku algun hungadó sigur tine dominá. Mane den e final di Uruguay kontra Real den Supercopa. Bo ta mira e tiru di skina ke a presentá den minutonan final. Exacto. Gewoon dice bala bent'é den peliger. Sí. Sí. Pasobra. Laga nan bai bòshe den numa. E por bira un penalti, e por bira kiko ta. E por bira kiko ta. Anto e por, e kos di mas importante ta, gol bo mester. Sí. Mi ta kere Inana a Ortela mester a wak e wega ei prome p'e bin, prome ke bin. Exacto. E minuutnan final ta masha importante ora ku bo ta empatá òf ora ku bo ta tras òf ora ku Tur Sí. dos. Pasobra aki nan gol di empate por kai, pero si e dos nan ta tambe kai, tambe ta ayo. Sí. Pasobra einan bo sa kaba ku e ta bira, tur kos ta bira hopi mas difisil. Korekto. Marchena ta rechasá e bala dilanti. E ta kai serka Ortela ta dominá ku su pechu bon. E ta tarda un poko ku e bala. Noa ta drenta fuerte riba dje, pero akinan mi ta haña ku ta Ortela mes a tarda ku e bala. Sí, no, El a pero bai harma e pa hungada drecha. ta hungada si di, ami ta, ami si esei ta hungada di karchi. Pasobra einan si Noa lo a drenta, anto mishi ke bala so, So, mi ta bisa ok. ok. Pero el a drenta su prome kos, su kurpa mishi ke kurpa di Kita Ortela balansa. prome, anto despues e ta bai buska e bala. Sí. Anto einan Ortela, mi kisa e no ni mira Noa ta bin, ke men Noa por a pasa gewoon trankil, mishi ke bala, wei sigui bai sin ku e tin ku mishi ku Ortela su kurpa. Wak e bala aki, tiro liber, Zuniga ta tras e bala. Ban wak kita su opshon. Sea ta pa ser e haltu, mand'el e te den seru. Of e tin chance bai ku e reda of Giro E ta para por ku e. de reda of e tin gana di e tin chance di chope tambe den gol. Tiro bon duro bou ki tapa e defensa tiro di skina. Caminda e bala ta bai tambe bo ta mira ku Giro ta bai pero e koi bo no por tene. E bala ta dal den bo man bai afo. Dal den bo man bai afo e por dal bai aden tambe. Si exactamente e velocidad ku e bala ta bai kuné nan. E momentonan un bia mas rai pero e bia aki no ta Real Rincon no. E bia aki ta ekipo di Estrellas. Ekipo di Estrella den minuutnan final. Ban wak kita bai sosode. Mi ta kere soponé tambe Uruguay mester a siña su les. Ortela. Ortela ta cruza, awor ki bia el a butele cabezazo kita di e defensa. Swing den bashi di Blanken, ta Lope den laira awor buscando Mervin. Mervin ta domina cu pecho, su toke dilanti, ta yega cerca Sterling. Sterling ta rechaza dilanti, domina pa Blanken. Blanken ta gana den teritorio di Estrella, ta purba na bay laga Javier Marte cu ta hinca pieza ke bala na banda. Saque di banda pa ekipo di Uruguay cu ta gana uno zero. Mañan tin futbol, mañan tin futbol. Vespo! Vespo! Juventus sigui move, Juventus sigui move. Oh, bo tem Sigui Juventus su move, tempo, para quito. Juventus sigui move. Vespo! Vespo! Sigui move, Au, au, Juventus. Stadion di Kralendijk final para ke Dale tu na ruman cámara, Ryan. Juventus no para ke tu para ke tu E bala domina pa Historia. Blanken. Blanken tocando pa tras. Pa Martes, cambiando completamente riba e banda robes. E bala ta yega cerca Charles. Charles ta bai de atake. Charles ta de atake. Cruza ta bini bon pa Jermaine. Bon domina pa Jason. Jason ta saca e bala na e linea final. Bon esfuerzo di Jason. No, sigur, sigur. Bon esfuerzo di So, si Jason. e no yega einan, Jermaine ta ta para su tras. E wega ta sigui. Levy. Levy ta buta op Stein ke bala. Stein ta drecha. E ta buscando Jermaine, pero e bala ta yega cerca Boekhout. Boekhout ta saquel e mesora pa Ortela. Ortela ta purba na bailaga Blanken. Blanken, ke peso, ke curpa cu Blanken tin, ta dificil pa bo bailag'e. Pase. Saque di banda pa ekipo di Uruguay. Saque di banda pa ekipo di Uruguay. Cinco minuut adicional na duna. Nos ta yegando. Falta mi ta kere un minuut, dos minuut asina falta pa e wega caba. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Dilanti 1-0. Un fayo ta hasi dolor na e momentonan aki, Ryan. Exacto, ke men mi ta kere ambos ekipo mester ta atento. E pase largo dilanti. Levy ta purba domina. Tiro di Stein ta na banda. Esaki ta bira e parti final tambe. Arbitro a indica cu cos a caba. Boekhout. Boekhout ta saca e bala pa Sterling. Sterling ta dale un poco dilanti. Larry Melan ta bira bai riba e banda drechi. Larry ke bala. Larry brincando cu Stein. Larry ke tu bai ke bala. Larry, Larry, Larry ta lora. Saque di banda. Saque di banda. Tres punto pa Uruguay ta importante. E bala ta kai serka Adri. Pitazo! Final! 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 Final di e partido. Uruguay ta sali di e porta grandi awe den Stadion Antonio Trinidad. Un gol ku ya tabata un pifio ku a kousa ekipo di Estrella Raya. Sigur sigur, mi ta kere Renny bon bringa di ambos ekipo. Normalmente bo por bisa merecidamente gana di un ekipo, pero mi ta kere awe mi ta kere tur dos ekipo bo por bisa a merece awe nochi sigur sigur di bai ku punto kas. I bo ta mira tambe e e parti ku ta ta hopi importante awe ta mi ta kere e pinalti manera bo ta bisa ei. Kach ora a kai. Pa ken esei ta? E ta parse mi. Melan, Melan, Melan a ricibi karchi kora despues wega. Pero pakiko? Si no di, e wega ta bon bataya. No, esaki nan mi ta kere nos a ta lomba p'e gana nos no sa di ke a pasa presis einan. Bon. Pero si Renny, manera mi ta splika mi ta kere na dado momento bo di ta bira un tiki dificil awe pa Myron bai drumi, mi ta kere Oportunidatnan a wòrdu kreá despues di esei, pero ora e wega kaba un pa sero, bo ta mira tòg ku ora e penalti ku e ekipo di Estrellas a risibí i por laga mi bisa asina aki no ku Myron a tira afó, pero G-Royd a logra para e balinan, pero esei ta un oportunidat bo ta bisa klave ku e wega por a bai empatá, anto esei lo a kambia ful e dinamismo di e wega. Pasobra sin ku e wega ta empatá bo ta mira asta na momento ku e kambio a bin Ku Zuniga be un aden delantero, e ekipo di Estrellas a sigui pone atake i a sigui krea su oportunidatnan, di kua asta Zuniga ku un tiru liber den palu di gol, asina ki ku no a sa di kristalisá. Pero mi ta kere ambos ekipo awe sigur sigur a duna un bon bataya i mi ta kere e koi ta sumamente importante pa bisa tambe ku Estrellas den bon moveshon e manera di bai tambe. Sí, Rayo, wanneer mi ta bisa bo un elogio ta bai p'e portero di Uruguay sigur cu a haci tremendo trabou awe. El a tapa un penalti y durante dje wega tambe tironan di e presionnan cu ta bin di parti di ekipo di Estrella, el a sa di defende e tres palonan cu nos bisa. Al mi curpa. Si, exactamente, Randy. Sin duda, pero di parti di Estrella tambe, tur Marnik. cos, Marnik, pero Marnik otro di dos mitad. portero tambe di esun como den prome parti tambe, a si sali mustra ke tei, pero un pifio a descontrol'é No, despues. mi ta kere un pifio a definí e wega tambe, Xavi, Si. pasobra bo ta mira kon ku bai bin mi tin ku bisa tòg, pasobra den di dos mitar tambe bo ta mira ku ekipo di Uruguay na tres okashon su so ku kiper, I Marnik a sa di sali su kurpa bon for di esakinan. Korekto. Pasobra ta tin momento ku Mervin a bai, Levi na dos òf ta tres okashon su so ku kiper tambe no a sa di kristalisá. Ke men ambos e portero sigur, pero mi ta kere tòg ora ei mirando, bo ta duna e edge na Giroid p'e pinalti ku el a tapa tambe. Pero Giroid, dieshete aña, mi ta kere un prospekto sigur sigur di futuro pa Boneiru. Mi ta mira kada wega ku e ta sigui krese tambe. Esei ta bèrdat. Ryan Mosquera, nos ta yega na e parti final. Awe nos no mira nos amigunan yega Sí, pa akinan. entrevista. E pa e entrevista ke men nos ta keda debe nos televidentesnan, oyentesnan e parti awe i nos ta bai sera awe. Mañan nos ta bek. Sí. Mañan, ey, no lubida, mañan nos ta parti premio na Sí, deportistanan sí. di Ah, Sí. bo bisa mi, deportistanan di Di aña 2024. Nos tin esun pa di 2025 tambe, di luna di januari tambe ta kla tambe. Mañan, wak nos via di Bos di Boneiru, 4 djatardi, nos ta kuminsá parti premio, anto despues nos ta bin ku e narashon ku ta sona Te den bo kurason, aki den Stadion Antonio Trinidad. Vespo kontra Juventus. Bos di Boneiru, nos ta un ranká te final. Piu!